พ่ออยู่ในจิตคิดว่าต้องอยู่ในจิตก็จิตแต่ความจริงเราไม่รู้พอแยกไปมโนธรรมจิตอิสระอยู่ส่วนหนึ่งของจิตญาณส่วนญาณก็ไม่ทำให้เดือดร้อนอะไรเลยตั้งแต่นั้นมาทุกข์ไม่มีไม่ทุกข์ไม่เศร้าหมองไม่วุ่นวาย So the first 7 years of my monkshood, I stayed in the citta because I thought I mistook that the citta is the center of all, and it's like and so therefore it's important to be there. But I found from my experience that wasn't to be smart. It wasn't smart at all. And once I started to abide my awareness in the mano, in the higher area, then I found that mano and was able to still able to see the citta from a better with more perspective, with more objectivity, and the citta still can be able to does its own thing, while manos have a better give me better clarity, better wisdom. จะต้องการอะไรก็ลงไปดูในจิตได้ญาณส่องก็ไม่ในจิตได้ลงจากมโนไปดูจิตได้ในจิตเก็บไปทุกอย่าง So whatever I want to do to tell the citta to do, I could still have the mano send the command to the citta to pull up information that I need, because all the information is stored in the memory bank inside the citta. แต่เรื่องอดีตที่ผ่านมาทั้งหมดอยู่ในจิตปัจจุบันเราอยู่กับมโนอนาคตก็ต้องอาศัยมโนกับจิตรวมกัน So because all the past memory is stored in sanya, which is in the citta, and but the present moment to moment awareness is based out of the mano area. And in the future, whatever we want to do, to accomplish, we need to rely on both mano and citta collaboration. คือลงคติว่าพระเจ้าตั้งแต่หัวค่ำจนถึงเที่ยงคืนนั้นอาทิตั้งสยานโน้มไปหาอดีตทั้งหมดที่ผ่านมาทั้งหมดแต่พระพุทธเจ้าถึง28 องค์แล้วถึงพระโสรสอีกองค์หนึ่งที่ไม่ได้ทำความเพียรในองค์นั้นแต่ญาณไปถึงย้อนไปถึงและกลับมาอยู่ปัจจุบัน So I recollect the night of the Buddha's enlightenment, that at the beginning of the night, the Buddha used his jnana that look into past life and past experience to recollect all his past lives, how many Buddhas he had met and studied under, and so he went back very far back. แล้วก็เริ่มรบกับขันธมารทั้ง5ที่ก่อกวนไม่ว่ากิเลสมารหรือสังขารมารข้างนอกมีมัจจุมารกับเทวปุตตมารท่านอติตังสยานแล้วก็ไปลบกับสังกับมารประมาณเที่ยงคืนเลยเที่ยงคืนไปรบกับขันธมารก่อนขันเราเนี่ยมันเป็นมารกับเราเองจะนั่งนานไม่ได้บ้างอะไรบ้างมันปวดเมื่อยบ้างผ่านไปจากขันธมารไปสู่กิเลสมารอภิสังขารมารนั้นพ่อมารปรุงแต่งมาอย่างยิ่งใหญ่เลยอย่าอภิสังขารภายในสังขารภายนอก So past midnight of the enlightenment night, the Buddha then started to have to battle with his own mara. So everyone has the mara, the internal
obstacles to our practice and progress. The first part is the five mara of the khandha, of the five khandha, which is the body and the mind. And it's, for example, whenever we are trying to do good thing and sit and meditate, then the body started to itch and ache, and we can't sit still. We find a lot of back pain. That is khandha mara. So he had to deal with khandha mara of these five aggregates, and then go into the more refined mara, which is a kilesa mara, or basically defilements, that thoughts that coming up to obstruct us from going further in the path. And abhisankhara mara is another type of mara. It's abhi mean big, sankhara is the mental proliferation. So this is when the mind started to conjure a very big story to steer us off the path, prevent us from going further. อภิสังขารมาแล้วค่ะ มัจจุมานนี่อยู่ภายนอกต้องการให้ตายซะก่อนรอให้คนตายดีกว่าหมดกรรมหมดเวรไปนะแต่ มัจจุมานนี่คิดให้ฆ่าตัวตาย And then another type of mara is majjumara, so mara of death. And these are external mara, another entity that may lead a meditator or a practitioner to die, to commit suicide before they actually can attain a real breakthrough. คิดฆ่าความดีให้เลิกทำความดี มัจจุมาเหรอคะหรืออะไร มัจจุมานนี่จะให้เลิกทำความดี or majjumara, so the mara of death could also talk the person out of doing good things. แต่โพธิสัตว์ทุกองค์ไม่ถอยตามความดีเดินหน้าจนถึงสำเร็จเป็นพระพุทธเจ้าไม่ท้อถอย But all the bodhisattva would not be swayed by the mara. They would continue to keep at their goal until they become a Buddha, Sammasambuddha. แต่ที่ปรารถนาเป็นพระพุทธเจ้าจำนวนมากนั้นมาเลิกเองบ้างลาพุทธภูมิจำนวนมากเหมือนกัน But there are many aspire to be bodhisattva who had decided to give up their quest before it came to fruition. So many great beings may decided that they want to revoke that vow, the bodhisattva vow, and so that they don't have to keep coming back to help sentient being, they could decided to shortcut out of it. ส่วนพวกเราอย่างโชคดีอย่างในยุคปราณวิชา3อย่างโชคดี So we are still lucky because we were born at the time when there are still arahants who has the three types of knowledges, vichya 3 types of vichya. แล้วทบทวนอีกครั้งว่า1,000 ปีแรกหลังจากองค์พระนิพพานนั้นยังมีพระปสัมภิทาญาณรู้แจ้งทุกอย่างเหมือนพระพุทธเจ้ารู้แต่ต่างกับสัพพัญญูไม่สามารถตรัสรู้เหมือนพระองค์ได้หรือรู้อนาคตเหมือนพระองค์ได้ So going back a little bit, the Buddha had said that the first 1,000 years after he passed away, there still will be arahants with extraordinary ability, patisampitayana, the kind of wisdom seeing that allow them to have abilities that similar to that of the Buddha, except for a few things that they may not be able to see the
the how beings สัพพัญญูนี่คืออะไรนะคะหลวงพ่อ รู้ว่าใครจะไปจบตรงไหนนะคะ ไปสัมมิทายาน ดิสัมมิทายาน แต่ไม่มีสัพพัญญู สัมมิทายานพระพุทธเจ้ามีสัพพัญญูแต่พระอรหันต์ทั้งหมดมีอยู่ที่แค่ไปสัมมิทายาน ค่ะ ญาณที่รู้แจ้งอดีตอนาคตเหมือนกันแต่ขาดสัพพัญญูไม่สามารถจะรู้ว่าใครสำเร็จแล้วก็ไม่รู้ว่าคนนั้นสำเร็จแล้วเหมือนกับพระสารีบุตรกับพระมันตันติบุตรอรหันต์มาเจอกันก็ถามท่านเป็นใครอยู่ที่ไหนพอตอบจึงรู้กันว่านั้นนี่สาวกเมื่อขวานั้นเป็นธรรมกถึกและสามเณรเรือตาเป็นพระอรหันต์กับพระสารีบุตรพี่ชายไม่รู้ว่าน้องชายสำเร็จแล้วไม่รู้ทีหลัง So the first 1,000 years there's Arahant whose extraordinary abilities second only to the Buddha. So one main capacity that the Buddha has that Arahant won't have is that they won't be able to know which sentient being when they will be able to and be enlightened, how they could be enlightened, or whether someone is enlightened or not. So for example, Venerable Sariputta did not know when his own brother become a fully enlightened Arahant. Only the Buddha has that capacity, but in many other ways, to be able to see future, past, they have extraordinary ability, the first 1,000 years. พันปีที่สองอภิญญาหกยังมีอภิญญาหกเหาะได้ด้วยนี่เรานี่พันปีที่สามเลยกึ่งเลยมา560 ปี The second 1,000 years after the Buddha passed away, there will still be arahants with 6 super natural abilities, apinya, 6 apinya. And in the third 1,000 years, which is where we are, we already passed half of it. It's 560 years in the mid. After in the third 1,000 years, there's Arahant with 3 types of knowledges. พันปีที่สี่ แปลมีพระอรหันต์สุขายประสบเจริญวิปัสสนาล้วนๆไม่มีวิชาสามไม่รู้อดีตไม่รู้อนาคตไม่รู้จิตผู้อื่น So on the 4,000 years, there will still be Arahant, which the Buddha calls Sukha Vipassok. These are Arahant who gain their realization by practicing Vipassana purely. So they don't have psychic ability like this 1,000 years with the 3 types of knowledges. They could see past, they could see future, and they could have clairvoyance, be able to read others' mind. พันปีที่ห้านี่ไม่มีแล้วมีแต่พระโสดาสกิทาคานาคามียังไม่อยู่3 จำพวก So in the 5,000 years after the Buddha passed, there will no longer have any arahants. There will be the noble ones, those who attain the first stage of enlightenment, Sotapanna, the second stage of enlightenment, Sakatakami, third stage of enlightenment, Anagami. So there's only three types of noble ones. มีใครจะคุยอะไรบ้างก็คุยได้เราคุยซะก่อนเอาพ่อมาคุยเสียก่อน So any questions? If anyone คุยได้ has questions, you can, or any sharing you want to talk. เราได้ความรู้เพิ่มเติมขึ้น ค่ะหลวงพ่อคนไหนคะ When the Buddha passed away, Venerable Ananda was there, yes? And some disciples were saying, oh, the Buddha has passed away already. But Venerable Ananda was saying, no, he has not passed away. He's in Nirodha Sampatti, Nirodha Sama Sampatti.
And then the Buddha went up to the 8th, then in Nirodha Samasampati, then he came back and he passed away between the 4th and the 5th jhana, because between material and immaterial jhana. So I've got two questions. One question is, Venerable Ananda was never mentioned that he has any psychic powers. So how come that someone without psychic powers can know what levels of jhanas the Buddha was? Because normally it's a very special ability only for very special arahants or very special jhana practitioners to know what the other person, what jhana the other person is. That's number one, my first question. My second question is, I feel there's a significance why the Buddha has passed away between material and immaterial jhana. You know, in between. There's some kind of significance there, and I cannot grasp it. I mean, not necessary for my enlightenment, but it's just interesting to see that he did not pass into Nirodha Samasampati, but he actually chose between material and immaterial. So there's again that in between there, yes? So it's an interesting fact for me, but maybe Venerable Thanachan knows more. คือเขาถาม2คำถามค่ะอันแรกนี่คือตอนที่พระพุทธเจ้ากำลังเสด็จดับขันปรินิพพานเนี่ยมีอยู่ตอนหนึ่งท่านยังไม่ได้ปรินิพพานทีแต่ว่าคนเขาก็บอกว่าพระพุทธเจ้าปรินิพพานไปแล้วพระอานนท์ก็บอกว่ายังพระพุทธเจ้าเข้านิโรธสมาบัติอยู่เสร็จแล้วท่านเข้าทีนี้ก็คำถามแรกก็คือว่าทำไมพระอานนท์ทราบล่ะคะพระอานนท์ไม่ได้เป็นตอนนั้นยังเป็นพระโสดาบันอยู่ท่านมีการที่จะรู้ได้ว่าพระพุทธเจ้าเนี่ยตอนนี้อยู่ที่ไหนอยู่ในนิโรธสมาบัติหรืออยู่ในฌานไหนเนี่ยต้องมีความพิเศษต้องมีความสามารถพิเศษจริงๆมีตาทิพย์หูทิพย์อย่างพระอนุรุตถึงจะรู้ได้แล้วทำไมพระอานนท์ทราบได้อะคะรู้จักพระองค์บอกไว้ก่อนบอกไว้ก่อนว่าปณิพพานอย่างไรบอกก่อนแล้วSo the first part of your question, Anand, how did Ananda know the Buddha is in Nirodha Samabad? Yeah. It's but the Buddha had instructed him before. And แล้วก็อีกถามอีกอันนึงก็คือว่าพระพุทธเจ้าเนี่ยท่านก็เข้าออกมาจากนิโรธสมาบัติแล้วก็เข้าฌานใช่ไหมคะฌาน1 ถึง 8แล้วก็ย้อนกลับมาแล้วก็เข้าสู่เสด็จเข้าสู่ดับขันปรินิพพานเนี่ยตอนระหว่างฌานที่4กับฌานที่5ระหว่าง4กับ5เฮ้ยทำไมถึงต้องเข้าตอนระหว่าง4กับ5นี่มันสำคัญยังไงถ้า4ไปเทวโลกค่ะถ้า5ไปรูปพรหมอรูปพรหมลงไปพรหมไปนิพพานไม่ได้4กับ5เนี่ยไปนิพพานได้ระหว่างนั้นยังไม่ถ้า4ไปเทวโลกแต่ถ้า5ไปพรหม So the reason the Buddha had to go into Nibbana between the 4th and the 5th jhana because if he had left during the 4th jhana that is still the material plane that's right, yeah. and that will go into a certain types of realm in pretty much the heavenly realm would lead to rebirth in heavenly realm or if he goes in the 5th jhana that would have led into a rebirth in the Brahma immaterial realm, yes. Immaterial realm, yeah. Yes. But then there's another question. If there's two opinions. If people who go into Nirodha Samasampati, apparently from Anagami Arahant, can do that. If you go to Nirodha Samasampati, you can stay there for 7 days. Yeah. So if you decide to stay there for 8 days, is it an elegant way of suicide? คือเขาบอกว่าคืออีกคำถามหนึ่งก็คือว่าเข้าใจว่าพระอนาคามีหรือว่าพระอรหันต์ก็เข้านิโรธสมาบัติได้อันนี้ถูกไหมคะได้ทีนี้ถ้าเกิดเข้านิโรธสมาบัติเนี่ยได้ไม่เกิน7วันแต่ถ้าเกิดเกิน7วันสมมุติว่าถ้าจะอยู่ให้เกิน7วันเนี่ยก็คือเท่ากับฆ่าตัวตายเท่านั้นเองคือต้องตั้งต้นใหม่ต้องออกมาก่อนแล้วตั้งต้นใหม่ได้ค่ะแต่ถ้าไม่ตั้งต้นใหม่พอครบ7วันต้องออกแล้วต้องออกพระวันนี้พระเจ้าเข้านิโรธสมาบัติได้ถึง3 เดือน3 เดือนค่ะสาวกซ้ายขวาได้2 เดือนโอเคค่ะพระอรหันต์ทั่วไปได้เดือนเดียวได้เป็นเดือนนะคะ
ได้เดือนเดียว ค่ะแล้ว7 วันนะคะ นี่ ที่เขาว่ากันว่า7 วันไม่เกี่ยวนะ เข้ามา7 วันนี่เป็นปกติธรรมดาของผู้ทำฌานอยู่แล้ว อันนั้น ฤา ฌา ษี น อยู่ได้ถึง7 วัน ฌานนะคะค่ะ ของฌานทั่วไป ค่ะ อย่างทั่วไปอยู่ได้ถึง7 วัน พระอรหันต์ได้เดือนหนึ่ง อ่า พระอริยะภาษาภาษาวก ได้2 สาวกเขาได้2พระพุทธเจ้าได้3เป็น3 เดือน ถ้า so Nirodha Samabat the different than jhana like meditator can go into the state of absorption and be there with for 7 days but the Buddha can go into Nirodha Samabat for 3 months at a time and great disciples can do that for 2 months at a time any arahant savok arahants can stay in Nirodha Samabat for for 1 month at a time but for meditator who are accomplished in jhana practice can go into the jhana state for 7 days at a time and they can come back and then go back and again The other question is that apparently some jhana practitioners go to the 8th jhana and then they attain the 9th jhana, which is called Nirodha Samasampatti. So you have the two opinions. One say you must be anagami or arahant to come to that state. The second opinion is if you come through an ordinary jhana practice to that state, when you come out, you are automatically anagami or arahant. I would like to have the opinion on it. หลวง You พ่ออย่าง understand what I mean? Yes. Yes. Yeah. คือเขามีได้ยินเขาพูดกันว่าถ้านักปฏิบัติผู้ได้ฌานทำฌานได้เนี่ยถ้าเกิดว่าเข้าไปถึงฌานที่8แล้วเข้าไปได้ถึงฌานที่9มันก็เป็นไปได้นั่นก็คือว่าฌานที่9นี่หมายถึงเข้านิโรธสมาบัติเป็นไปได้ไหมคะว่า1คนธรรมดาที่ยังไม่ได้เป็นพระอนาคามีไม่ได้เป็นพระอรหันต์เนี่ยจะเข้านิโรธสมาบัติได้โดยใช้ฌานเป็นฐานแล้วก็2คือเขาเชื่อกันว่าถ้าคนธรรมดาเนี่ยที่ทำฌานได้แล้วเข้าไปถึงนิโรธสมาบัติเนี่ยออกมาเนี่ยจะไม่ใช่ปุถุชนอีกต่อไปจะเป็นอย่างน้อยเป็นอนาคามีนั่นเป็นความเห็นครูบาอาจารย์ต่อกันมา That's an opinion. I know. It's Opinions of elders, different teachers. Yeah. That may. But not Abhidhamma, no. Not Abhidhamma. มาจากไม่ใช่พระพิธรรมใช่ไหมคะไม่ใช่เจ้าเราต้องหาที่พระเจ้าตรัสมันมีอัตถกถาจารย์ที่ต่างๆที่วิพากษ์วิจารณ์เอาไว้มีข้อโต้แย้งมีก็ขวากให้พิจารณาอะไรเนี่ยตอนหลังจากสังขารทำสังขารครั้งที่5แล้วก็มีการออกไปหลายสาขาแยกกันเป็นเยอะ So you kind of have to distinguish between the Buddha's word and later commentaries. And just to follow on, when the Buddha was practicing, when he was not Buddha, Bodhisattva, when he was practicing with the 2 teachers, practicing the jhanas, he had the 8 jhanas, yes, under yes. So he only came to the 8th jhana. Why was he not able to come to the 9th jhana, to Nirodha? คือแล้วเขาก็ถามว่าถ้า assuming that statement was true. Yes. So they say in the thing he was practicing the 8 jhanas and that he found it unsatisfactory because of course after even the 8th jhana you have to come out again. But it is also my humble opinion that if you practice the jhanas correctly and if you're on the 8th jhana, that perception or non-perception, if you practice that, you must come into Nirodha. Because it's like the mind is struggling to survive because it's perception or non-perception. Ultimately give up and you come into Nirodha. So what is the Venerable's opinion on that? คือถ้าเกิดพระพุทธเจ้าท่านก็เคยฝึกฌานถึงฌาน8มาแล้วถ้าเกิดว่าฌาน8เข้าไปจากฌาน8เนี่ยหลุดเข้าไปนิโรธสมาบัติได้พระพุทธเจ้าไม่เข้าไปท่านก็น่าจะเข้าไปได้แล้ว
ฉันไม่ถามว่าไม่ใช่ทางถ้าเลยฌานที่8ไม่ใช่จะปฏิบัติได้สำเร็จเป็นพระอรหันต์ได้ค่ะมันปฏิบัติในฌานนั้นไม่ได้ต้องออกมาทำจิตธรรมดานี่แหละอ๋อค่ะแต่ถ้าเหมือนกับว่าอุทธรวาลานบอกเขาหมดแล้วอุทธรวาลานบอกว่าหมดความรู้แล้วแต่พระเจ้าไปทำต่อไม่ใช่ทางถึงนิพพานไม่ดับกิเลสไม่ได้ก็ย้อนมาหาปฏิบัติใหม่ค้นฟ้าใหม่ไม่แบบที่ครูบาอาจารย์สอนนั้นไม่เอาเริ่มใหม่ตอนตรัสรู้มาทำเอาเองตรัสรู้เองค่ะแต่คือท่านภิกษุณีบอกว่าถ้าเกิดความรู้สึกของเขานะคะคือถ้าเกิดว่าเข้าถึงฌาน8แล้วเนี่ยน่าจะเข้านิโรธสมาบัติได้เพราะว่าฌานที่8เนี่ยเป็นเขาเรียกว่าอะไรนะภาษาบาลีแต่คือที่ว่าจะเป็นสัญญาก็ไม่ใช่สัญญาก็ไม่ใช่ใช่ไหมคะถูกแล้วทีนี้สัญญามันผ่านไปแล้วทีนี้ก็ถ้าจากตรงนั้นแล้วเนี่ยเขาก็บอกว่าจิตมันน่าจะกระโดดเข้าไปนิโรธสมาบัติเองโดยเป็นธรรมชาติของมันเป็นความคิดของครูบาอาจารย์บ้างความคิดของเราบ้างแต่ความจริงนั้นพระพุทธเจ้าเวลาวันนิพพานไม่ได้เข้าไปถึงในนั้นย้อนมาระหว่าง4 กับ 5อันนั้นมันลึกไปแล้วลึกไปถึงอรูปฌานถ้าไปรูปฌานแล้วกำหนดนิพพานไม่ได้กำหนดได้ระหว่าง4 กับ 5ก็คือในความของคือถ้าเกิดว่าทำจากฌานที่8ไปเข้าไปให้สำเร็จได้พระพุทธเจ้าก็ทำไปแล้วไม่ได้ทำแล้วไม่ทำแต่ท่านต้องออกมาแล้วก็ทำเริ่มต้นใหม่ค่ะ so just if you look at the Buddha's example he had studied until 8th jhana and when the teacher has nothing else to teach him he continued to explore it but he found that it didn't lead to the liberation. Real liberation. So he then stopped and having to come back out of it again, start from the beginning because you can't really let go of kilesa in the jhana state. So he started from the beginning and then found his way toward the real liberation. But he still was using the jhanas because in the suttas it also says he was using the jhanas, but I think the jhanas had the vipassana aspect on it because when he was a boy, he witnessed the plowing thing. So he had when he came into the jhanas, he came in with not with a suppression, but with a kind of wisdom and observation. คือภิกษุณีพระองค์สำเร็จแล้วจะโปรดใครดีคิดอาจารย์ทั้งสองตอนนั้นเพราะว่านึกถึงจะโปรดอาจารย์ทั้งสองเทวดาบอกว่าเมื่อวานเนี่ยสิ้นบุญไปแล้วตายไปแล้วไปไหนพระองค์ไม่ต้องถามเทวดาแล้วใช้ยานดูไปเป็นอรูปพรหมมาเกิดอีกทำฌานอีกไม่ได้พบพระพุทธเจ้าค่ะภิกษุณีเข้าใจว่าเวลาพระพุทธเจ้าตอนที่ท่านบรรลุตรัสรู้จริงๆเนี่ยท่านก็ใช้ฌานด้วยเพราะแต่ว่าฌานตรงนั้นเนี่ยได้กลายเป็นโลกุตตรฌานไปแล้วอันนี้ภิกษุณีเข้าใจว่าอย่างนี้ค่ะนั่นเป็นเรื่องของตถาจารย์หรือบุคคลใดบุคคลหนึ่งที่วิพากษ์วิจารณ์ไว้แต่พระพุทธเจ้าเองนั้นพอระหว่าง3 กับ 4ก็กำหนดไปนิพพานเลย4 กับ 5พอ4 กับ 5กำหนดไปนิพพานเลยเท่านั้นเองในพระนุษย์ก็ตามได้ตรงนั้นนะแต่คืนที่พระพุทธเจ้าตรัสรู้เนี่ยท่านบอกไว้ไหมคะว่าท่านใช้ฌานไหมตรัสรู้ไม่ใช่ตรัสรู้พระจนมารก่อนจนมารไม่ใช่ฌานค่ะถ้าเข้าฌานแล้วไม่พบมารค่ะ so the Buddha at the final passing he went into nibbana final nibbana between 4th and 5th jhana he couldn't go into the nibbana at the 8th jhana it's because that would have gone into arupa arupa realm and at the night of his enlightenment he had to before he became enlightened he has to battle with the Mara first and that was
documented clearly that he met the Mara. If he had been in the jhana state, he wouldn't have met any Mara. พระประจนมารครอบทั้งมารทั้งนางธรณีด้วยที่มาเป็นพยานมาบิดมวยผมตอนประจนมารนี่ตอนนี้นางธรณีบิดมวยผม So this image is the Buddha when he, at the night of his enlightenment, where he had to face lots of Mara. And at one point he had to call on his parami, the goodness that he had done in the past, and has the earth, Mother Earth as his witness. ถ้าเข้าฌานจะไม่พบกับมาร If he had gone into jhana, he wouldn't have encountered any Mara. ตอนที่ต่อสู้กับมารนี้แม่เทวดาและพรหมก็ต้องหนีหมด At the time when he faced the Mara, he did so alone. All the devas and Brahma who was supporting him were all afraid of the Mara and they ran away. เพราะว่าพูดง่ายๆว่าเทวดาเคยแพ้มารมาแล้วพรหมเคยแพ้มารมาแล้ว Because the devas and Brahma had all been defeated by Maras before. พระเจ้าสู้องค์เดียวแต่พ้นผ่านจากมารได้ไปถึงสำเร็จเป็นพระพุทธเจ้า The Buddha faced the Mara alone, but he was able to win over the Mara, so he became a fully enlightened Buddha. เมื่อชนะมารเสร็จแล้วใกล้รุ่งสว่างเลยไปแล้วเลยจากรอบกับมารแล้วไปสำเร็จที่นั่น So after he won over the fight with the Mara, then he became enlightened later around dawn. But how can he ask the earth to be witness? Did he ask the consciousness of the earth, or how is that to be understood? คือพระพุทธเจ้าเรียกพระแม่ธรณีมาเป็นพยานเนี่ยจะเรียกได้ยังไงคะคือเรียกด้วยญาณด้วยจิตที่มีญาณอยู่แล้วเรียกว่าแม่ธรณีอยู่ประจำอยู่แล้วถ้าไม่เรียกก็ไม่ถูกแม่ธรณีนี่ก็เหมือนกับเป็นเทวดาอย่างนี้ป่ะหมดอายุเหมือนกันและเป็นตำแหน่งธรณีต่อ So he's calling upon the spirit of the Mother Earth. The spirit. So there is a spirit of the Mother Earth, someone whose job is to protect the earth, and it's also a official position, like the King of Heavenly Realm, which is a position. When one beings is in that role, then that's the role, and then when that person finish from the role, then someone else will come and take over the role. ตอนนี้มารชี้ว่าองค์เดียวเรามีเสนามารมากสู้เราไม่ได้เพราะเราไม่ใช่เราองค์เดียวเรามีนางธรณีเป็นสักขีพยานเป็นสองแล้วตอนเรียกนางธรณีขึ้นมานางธรณีทีแรกก็ไม่อยากเล่ากับมารแต่พอพระองค์เรียกต้องขึ้นมาบอกความจริงว่าได้เก็บไว้ในมวยผมและบีบมวยผมไม่เป็นน้ำท่วมเสนามารตายหมดเหลือแต่ว่าหน้ามารยอมแพ้ไม่มีเสนาช่วยรบ So the Mara had brought his whole army of little Mara to come and attack the Buddha, and the Buddha he was like, oh, you are here alone. How can you face my army? The Buddha said, I'm not alone. I have all these parami, the goodness that I have done in the past, that's supporting me. And the Mara said, well, what goodness? Like, what proof do you have? And the Buddha then called the Mother Earth, the spirit of the earth, to come up. And the Mother Earth was afraid of the Mara too. She didn't really want to show up, but since the Buddha called her, she has to come. So she came and she said, well, I'm the witness. I had witnessed this being had done lots of good deeds, and when then one does good deeds, one dedicated the merit by pouring the water into earth, and she had collected all that water that the Buddha had shared as a merit that he had shared in the past. So she released all the water from her hair, and that water turned into flood and flooded all the little Maras away. So then the big Maras now faced with the Buddha alone. He doesn't have his army anymore.
นี้ก็ไปร้องไห้ทางสามแพร่งว่าเราอายมารอายพรหมอายเทวดาผู้เราเคยชนะมาแล้วกลับอับอายเขาว่าเราแพ้สิทธัตถะคนเดียวที่เป็นมนุษย์ที่เกิดมาจากเปลือกตมคือกามอารมณ์ที่เกิดจากที่ต่ำแต่สามารถชนะเราได้อาวุธเราหมดแล้วฝนไฟออกดาบหลาวแหลมกรงจักรที่หินแท่งใหญ่หินแท่งใหญ่แล้วก็ฝนไฟออกดาบหลาวแหลมกรงจักร4 อย่างอาวุธ4 อย่างนี่หมดกรงจักรมาเป็นดอกบัวฝนไฟเป็นดอกไม้ออกดาบหลาวแหลมเป็นธูปเทียนบูชาหลังจากที่เสนามารลอยไปกับน้ำหมดแล้วเนี่ยถูกน้ำท่วมตายแล้วมาละพญามารก็ลบกับพระพุทธเจ้าต่อไม่ลบละหนีแพ้ละหนีแพ้แล้วยอมแพ้เพราะหมดเสนาแล้วไม่มีผู้รบกวนช่วยรบกวนให้แล้วก็ไปนั่งร้องทางสามแพร่งทางสามแพร่งสามแพร่งเมืองมนุษย์เนี่ยที่ลูกสาวไม่เห็นพ่อมาหาสงสัยออกตามหากันตามหาไปเจอพ่อนั่งร้องอยู่ถามว่าทำไมพ่อนั่งร้องอาวุธพ่อไปไหนหมดหินแท่งใหญ่ของพ่อไปไหนที่สามารถปล่อยใส่ใครก็ตายทั้งโลกเลยบอกว่าไปเป็นแท่นที่นั่งสิทธัตถะแล้วฝนไฟของพ่อมาเป็นดอกไม้บูชาอยู่หอกดาบหลาวแหลมนะเป็นธูปเทียนกรงจักรของพ่อใครๆก็สู้ไม่ได้พรหมมารบอกว่าไปเป็นดอกบัวรองรับแล้ว So the Mara, after lost his entire army, then he felt defeated, and he ran away to cry at a road that turned into a fork in the world, because he said, well, I have won over any beings, however big in this universe, from Brahma to Devas. How come I lost to this? Defeated. Defeated by human, lowly born human, because the human were born out of lust, and he had launched all his weapon and the army. He had launched 4 weapons. One is big boulder that typically would fall upon people and crush the person, but that boulder, once launched on the bodhisattva, then turned into an asana, like a place for the person to sit, like asana. So. Yeah, exactly. Asana, place to sit. It's become a rock for the bodhisattva to sit on. And the second weapon, which is Fon Fai, is like a rain of fire that is images that can pierce into the heart, that causing lust to rise in human. Then the Buddha, the soon-to-be Buddha, bodhisattva, and turn that into flowers. And the third weapon, which are lance and arrows. A lot of lances and arrows launched at the bodhisattva and turned into something like offering, like incense, so offering to the bodhisattva. And he launched another types of weapons, like very dangerous sharp disc that is like boomerang. You can launch and cut someone's head, but it turned into lotus flowers to offering to the bodhisattva. So he lost all his weapon and the army. So he went and cried, and then his 3 daughters came to find him and asked, like, what happened to you, Dad? And these 3 daughters are the cravings, 3 types of cravings. ถึงลูกสาวมาแล้วค่ะเมื่อลูกสาวถามว่าพ่ออาวุธหายไปไหนหมดพ่อบอกว่าหินแท่งใหญ่ที่ไหว้ปล่อยให้ทับไก่ตะไคร้ตายไปทั้งหมดไปเป็นที่นั่งรองรับได้แล้วฝนไฟเป็นดอกไม้หอกดาบหลาวแหลมเป็นธูปเทียนกรงจักรเป็นดอกบัว
เล่าไปแล้วค่ะ หมดแล้ว แล้ว อาวุธไปอยู่กับพระเจ้าหมดแล้ว ค่ะ หายไปหมดแล้ว ค่ะ ที่ลูกสาวอาสาไปรบเอง ต้องสู้ลูกไม่ได้3 นางเนี่ยเรา3 คนพี่น้องพ่อบอกอย่าไปเลยห้ามอย่าไปดีกว่าพ่อสู้ไม่ได้ลูกก็สู้ไม่ได้หรอกบอกต้องสู้กันดูว่าเชื่อมันว่าสู้ได้ไปถึงไปต่อสู้พระเจ้าเห็นมาก็มาไม่ต้องเสียเวลาหรอกร่างกายของเธอได้ย่อยวนเราไม่สำเร็จเราหมดไปแล้วหมดกิเลสตัณหาอุปาทานกับเรื่องสตรีเพศแล้วหมดแล้วก็ดิ้นรนไปมาก็เหี่ยวลงแล้วหายไปเลย So the 3 daughters said, well, then I will go and fight for you. And the Mara, the dad said, no, you shouldn't do that because if I lost to Siddhartha, then you don't you won't win. อันนี้ But 3 นางที่มาทีหลัง the 3 daughters just went anyway and tried to seduce the bodhisattva. But the bodhisattva at that point already see and understand the nature of cravings deeply. And he said that you can no longer build me any houses because I have been born out of the houses that you built countless of time. But now you can no longer do that. So all the 3 types of craving then withered and fell away and died because the bodhisattva wouldn't pay attention to them. ตอนที่พ่อรับอยู่พ่อมารับพระพุทธเจ้าอยู่นั้น3 นางนี้อยู่ในภวังคจิตลึกลงไปไม่รู้ At the time when the Mara, the father, were fighting with the bodhisattva, these 3 cravings were in the bhavanka citta, like in the subconscious, in the deep subconscious mind. Didn't know what was happening. In the subconscious mind of whom? The Buddha. มันลึกจากหัวงูไก่ภาพดวงจิตอีกครั้งนั้นทบทวนหัวงูไก่อีกครั้งก่อนอันนี้เป็นเครื่องประกอบให้ตอบให้เห็นภาพตอบให้อันนี้ในสุดหมูงูไก่หมูนี่ความโลภงูความโกรธไก่ความหลงลูกสาวลึกไปจากนี่อีกที่อยู่กับลูกสาวลึกไป So the innermost circle has a picture, an image of a pig, rooster, and snake, and that typically represent greed, hatred, and delusion in everyone's mind, in all the ordinary people's mind. But the cravings or the 3 types of tanha, the daughter of the Mara, lies even deeper in our mind, beyond that. ถ้าเราเคยอยากรู้ว่าในจิตเราที่ยังไม่สำเร็จมีไหมมา3 ตัวนี้ตัณหาราคะอรติเป็นตัวแทนของเขาที่อยู่รบกวนเรา So ตัณหาราคะอรติ ถ้าใครอยากรู้ทำยังไงคะ รู้ตัวเองที่ยังไม่เป็นพระอรหันต์ อ๋อ มันต้องมีตัณหาความอยากได้ ค่ะ ต้องมีราคะความใคร่ ค่ะ ต้องมีอรติความไม่ยินดี ค่ะ If anyone who hasn't become fully real an arahant, if you want to know whether you have the 3 daughters of Mara in your subconscious mind or not, you can reflect whether you have tanha, cravings, raga, lust, arati, discontentment, Anger, aversion. Anger. Stronger than that, yes. Aversion or discontentment is even the subtle one. Yeah. Discontentment, arati. So you can reflect and see. ส่วนยารุดเขาเข้าใจยารุดพระอรหันต์แต่ตัวยารุดเองอย่างรู้ไม่ใช่พระอรหันต์แต่ยังรู้ว่ามีกิเลสแต่ไม่รู้ว่ามีอะไรก็จะถามพระป้าม่าบ้างที่ไหนบ้างแต่ตอนวันนั้นหลวงพ่อบอกว่ายังเป็นร่างอาคามียังไม่ใช่พระอรหันต์มีกิเลสอยู่12 ตัวที่ทะเลทราย So I met when I went to America, I met a woman, an old lady called Ruth Dennison, and she was a very skilled, accomplished practitioner, Dharma practitioner, and
some of her peer and teacher thought that she was already a fully enlightened being, but she thought that no, she wasn't sure. She felt like she still had something in, you know. And when she met me, then she asked me, and I kind of gave her my assessment that she was anagami, a non-returner, because she still had the 12 feathers มี12อย่างกิเลส12อย่างก็ยังมีตัณหาใช่ไหมคะยังมีราคะ รูปาราคะรูปาราคะรูปาราคะพอใจในรูปที่เป็นบุญกุศลที่ดีงามอรูปาราคะพอใจในอารมณ์คืออารมณ์ที่ว่างใสบริสุทธิ์มานะนุสัยมานะยังถือว่าเราตัวเรายังอยู่มานะนุสัยยังลึกเป็นตัวเราอีกอุทธัจจะฟุ้งซ่านแต่ไม่รำคาญแล้วก็ภาวะราคะอย่างพอใจในบุญกุศลในบารมีทุกอย่างพอราคะนุสัยแล้วก็ฮีริอะไรบาปโอตปากลัวบาปนี่เราพูดกับเธอแต่ว่าถ้าแปลต้องพูดทีละตัวค่ะเดี๋ยวลองดูว่าจำได้ไหม so the 12 feather that anakami has non-returner has they still have ruparaka lust in the fine form and aruparaka lust in the formless states so that like could be meditative states mana is conceit mananusaya is like the feather of conceitอุทธัจจะฟุ้งซ่าน uttaja restlessness ภาวะราคะ bhavaraka ยังมีเพราะเป็นราคะ there's still desire and that leads to becoming some kind of bhava with becoming very fine yes ภาวะราคะนุสัย bhavaraka nusaya so the feather of that becoming ฮีริละอายบาป hiri fear to moral shame moral shame โอตปะกลัวบาป otapa fear for doing wrong things อวิชชาไม่รู้แจ้ง and avijja ignorance not knowing the full entire truth ลังเลสงสัยจิตเองตัวเอง and there's still doubt are not like still having doubt about the dharma about their own states อวิชชานุสัย and then they have still the feather avijja nusaya the feather of ignorance โมหะความหลง and delusion moha ยังมีกิเลสของอนาคามี12ตัว so there's the 12 feathers that anakami still has โสดา16สกิทาคา14อนาคามี12 so the prana has 16 kilesa left whereas Sagatakami, the once returner, the next stage of enlightenment, has 14 feathers, and Anagami non-returner has 12. ยังมีโสดากามฆ่าสังโยชน์ฆ่านุสัยปฏิฆาสังโยชน์ฆ่านุสัย4ตัวนี้อยู่ด้านหน้าที่ไม่นับไปจาก So we talked about the 12 already. So the 4 additional feather that the Sotapanna has are they are Kamaraka Sangyod, Kamaraka Nusaya. So Kamaraka is the light in sense pleasure, and then there is the one that was kind of more gross kind, and then the one that's subtle. The Nusaya is more subtle. If it's not triggered, then it won't come up. It's like and then Patika Sangyod aversion. And Patikhanusai, the subtle, more dormant form of aversion that only come up when it's provoked. 4ตัวนี้เป็นกิเลสของพระโสดาที่ถูกรบกวนอีก12ตัวข้างหลังที่นับไปแล้วอนาคามี So these 4 are the additional 4 that the Sotapanna or stream enter will have. In addition to the 12 that the non-returner has. พอเป็นนุสัยสกิทาคาสังโยชน์เป็นโสดานุสัยเป็นสกิทาคา So the Kamaraka Sangyod and Patika Sangyod, the 2 coarser form,
are available for Sotapanna. But once the being had reached once returner level, Sakatakami, then they only have delight in sensual pleasure when that is a dormant version of that. When it's available. Yeah, when it's available and not seeking out, but when there is a contact, then that comes up. And it's the same thing as aversion. Aversion only when provoked, not actively going out there to have aversion. อนาคามีเรียกอุปธิกิเลส ค่ะ อุปธิแปลนอนเนื่องลึกลงอนาคามีเรียกอุปธิกิเลส So what the kind of feather that the non-returner has is called upatikilet. It's kind of more like a dormant type of kilesa. There's two opinions. I would like to have clarification or Ajahn opinion. Is when you attain Sotapanna, that there's apart from the knowledge what you have eradicated or what you have weakened, there's also a knowledge of change of lineage. Yes, and so some people say yes, that is correct, while there's another group of people say this is pure Abhidhamma. So I would like to have Ajahn's opinion. So at the point of stream end and the point of Maghapala, after Maghapala, there should arise a moment of knowing that you have changed the lineage, that you're no longer Puttachana, that you're an Aryan. And another group of people or monks or scholars or practitioners say this is purely Abhidhamma. So these are the two opinions, and I'm interested to see what Ajahn has to say. คือภิกษุณีถามว่าคือสมมติว่าคนธรรมดาปุถุชนที่ไปสำเร็จเป็นโสดาบันแล้วเนี่ยเขามีพระอภิธรรมก็บอกว่ามีคล้ายๆกับข้ามโคตรจากปุถุชนไปเป็นโคตรอริยะแต่ทีนี้บางโรงเรียนก็บอกว่าตัวพระโสดาบันเนี่ยหลังจากที่ได้โสดาปัตติมรรคโสดาปัตติผลแล้วจะรู้สึกตัวว่าตัวเองเนี่ยตอนนี้ไม่ใช่ปุถุชนแล้วเป็นพระโสดาบันแต่บางโรงเรียนก็บอกว่าอันนั้นน่ะมีอยู่ในแค่พระอภิธรรมแต่บางอาจจะไม่ได้เกิดขึ้นจริงคือเป็นไปได้ไหมคะว่าคนเป็นโสดาบันโดยที่ไม่รู้ตัวอภิธรรมนี่พระเจ้าเทศกับเทวดาจนจบไม่ใช่ไม่รู้แล้วเพิ่งมาเทศในเมืองมนุษย์ทีหลังแต่เทศให้เทวดาฟังก่อนไอ้ที่ก็ว่าที่ไม่รู้มันเป็นไปไม่ได้คือต้องรู้พอเปลี่ยนมาเป็นโสดาบันแล้วก็ต้องรู้ว่าไม่เหมือนเดิมคืออย่างนี้นะที่รู้ในชั้น3ตัวมัน6ตัว3คู่แปลทีละคู่พระโสดาละจากทิฏฐิว่าไม่ใช่ร่างกายตัวตนของเราแล้วเป็นเพียงธาตุขันธ์มารวมกันแล้วก็สลายไปตัวตนไม่มีก้อน So it's the Sotapanna, those people who attain the level of Sotapanna should know that they are no longer the same as before because for quality that is different. One is they no longer have attachment and clinging of this body identity as self. They know that this body is just made out of the khandas, made out of elements, come together, subject to changing by force of nature and subject to ceasing. So they no longer attach to this me and mine. แล้วยิกิจฉาไม่ลังเลแล้วไม่ใช่ตัวตนแน่นอน So they also let go of any doubt whether there is me in here. It's a completely strong conviction that there's no me. เราตารมาสไม่ต้องอ่อนวอนว่าให้สิ่งอื่นมาช่วยให้เราช่วยเราเองเท่านั้นคนมาทำให้เราสำเร็จไม่ได้ And they also have the understanding and let go of any attachment and clinging to rites and ritual that will help them become enlightened. That this is only according to their own effort. ทำ3ข้อไม่โกรธ And then they also have these 3 qualities is that they let go of the coarse types of anger, the full-blown anger. ที่2ไม่อิจฉา No jealousy. ที่3ไม่พยาบาท And no vengefulness. เ
ปิดอบาย no ill will. So those three, without anger, ill will, and jealousy, then they have no opportunity, no To be tendency to reborn. have a rebirth in the lower realm. จึงไม่เหมือนปุถุชน So they are not, they definitely different than ordinary people. เมื่อเกินก่อนว่าร่างกายเรา ตั้งแต่เป็นโสดาแล้วว่าร่างกายนี้ธาตุขันธ์อายตนะเท่านั้น ไม่ใช่ตัวเรา So before and becoming Sotapanna, the person will have the sense of self-identification that this is me, this is my body, and afterward, then they will only feel like this is Process. It's the process, or it's the four elements that in process, and that these are just the six sense sphere. There is no, it's just the process of experiencing, but there's no one behind it. พระนาเคยมาก่อนบรรลุธรรมเราสวยที่สุดเรารวยเราสวย เราปัญญาฉลาด3อย่างนี้ยึดมั่นอยู่แต่พอพระเจ้าแล้วได้ความธรรมแล้วได้เห็นภาพแสดงแล้วลดลงหมดแล้วจึงขอบวช So like Queen Kema before she met the Buddha, she has the conviction, the pride that she's beautiful, she's very wealthy, and she's very intelligent. And afterward, after she met the Buddha, she no longer have any attachment to those qualities. คือต่างกันรู้ทุกคนรู้ตัวเราเป็นพระโสดาแต่อาจจะไม่รู้เป็นโสดาแต่รู้ตัวว่าสังโยชน์ตัวตนเราหมดไปแล้วไม่มีแล้วรู้แต่คุณธรรมแต่ไม่รู้ชื่อ So it's not that everyone who became Sotapanna has to know, oh, I'm a Sotapanna, but they would know internally that certain quality has been changed, had been completely altered. They may not have the label of like what this means, but they certainly should know that something is up. Happened here. Yeah. So again, then some people say that they have experiences and they don't understand the experience. So again, there's the two opinions. If you have experiences which you don't understand, are they still valuable? Well, some people say if you have an experience which is not understood, this is there's no value in it. Another group of people say if you have experiences, maybe on the metaphysical level, and even the experience can change you, even if you don't know exactly, can put a label to it, but still the effect is there. คือบางทีเนี่ยสภาวะธรรมที่เกิดขึ้นเนี่ยอาจจะคนปฏิบัติอาจจะไม่เข้าใจว่าเกิดอะไรขึ้นแล้วทีนี้ก็มีบางโรงเรียนก็บอกว่าถ้าไม่เข้าใจสภาวะธรรมที่เกิดขึ้นก็ไม่เป็นมันก็ไม่สำคัญอะไรมันก็คือไม่สำคัญแต่บางโรงเรียนก็บอกว่าถึงจะไม่เข้าใจสภาวะธรรมที่เกิดขึ้นแต่มันเกิดขึ้นแล้วมันก็อาจจะมีผลบางอย่างเกี่ยวกับการหล่อล้อมความรู้สึกหล่อล้อมกิเลสอะไรเงี้ยค่ะคือหลวงพ่อคิดว่ายังไงคะขั้นตอนมากกว่าบารมีดอกพระพุทธเจ้าแสดงธรรมครั้งแรกปัญญาของพระญาณหลวงตาเห็นธรรมแต่4 องค์ไม่เห็นมันขั้นตอนเสียงนี้ต้องมาปฏิบัติจึงจะเห็นธรรมแต่ครั้งแรกปัญญาของพระญาณหลวงตาเห็นธรรมก่อนเห็นธรรมองค์แรกก่อนคือระดับจิตไม่เหมือนแล้วถ้าเกิดว่าผู้ปฏิบัติเกิดสภาวะธรรมที่เขาไม่เข้าใจสำคัญไหมคะก็เป็นปล่อยไปคืออย่างนี้ว่าปุถุชนไม่เข้าใจเรื่องพระโสดาพระโสดาไม่เข้าใจเรื่องสกิทาคาพระสกิทาคาไม่เข้าใจเรื่องพระอนาคามีพระอนาคามีไม่เข้าใจเรื่องพระอรหันต์ไม่เข้าใจเป็นขั้นตอนอย่างนั้น So it depends. It's like a process where by ordinary people won't understand the states of higher being like Sotapanna. Sotapanna won't understand the states of being of Sakatakami. Sakatakami will not understand the state of being for non-returner Anagami. And likewise, non-returner may not understand the state of being for Arahants. ปุถุชนไม่เข้าใจเรื่องอภิธรรมหรือธรรมะ
อยู่ที่ว่าปุถุชนนั้นยังลังเลผู้อื่นว่าอย่างไรว่าตามอย่างนั้นไม่มีตัวยืนยันที่ด้วยญาณตัวเองว่าใช่หรือไม่ใช่แต่พระโสดาขึ้นไปก็ใช่ก็เข้าใจชัดกว่าปุถุชน So if someone have experienced some states that they don't understand in the practice, it may be that it's a little bit higher than their their realm of understanding. Like ordinary people will not understand and may have doubt around the state that Sotapanna would understand. เทราวาสพม่ากับไทยถือเอาพระไตรปิฎกเป็นหลักแต่มหายานถือเอาครูบาอาจารย์เป็นหลักบางแห่งพระอานนท์เป็นสาวกเบื้องขวาพระมหากัสสปะเป็นสาวกเบื้องซ้ายไม่ถูกทั้งสองเลยแต่ก็ทำภาพด้วยนะก็เขียนด้วยนะก่อนที่เราฟังเนี่ยภาษาพระอานนท์สาวกเบื้องขวาพระมหากัสสปะสาวกเบื้องซ้ายเราไปอ่านเลยเนี่ยก็บอกอธิบายความงงเลยคือว่าเขาอาจารย์พูดอย่างไรลูกศิษย์เชื่ออย่างนั้นเราก็มาเรียนพระไตรปิฎกแต่ไทยกับพม่านี่เรียนพระไตรปิฎกเป็นหลักพม่าถึงจะจำพระไตรปิฎกได้ด้วย The Buddhist teaching style for the Burmese tradition and Thai tradition use belief according to the Tipitaka, the different sutta that been written and passed on by the Buddhas and the great disciples. So whereas in Mahayana tradition they don't study or believe according to the Tipitaka, they believe according to their teachers, what the teachers say. So in some places in Mahayana tradition, I went and found that they believed that Ananda was the right hand chief disciple of the Buddha, and Mahakassapa was the left hand chief disciples of the Buddha, in contrary to the Tipitaka and the Sutta, but they don't care because that's what the teachers say. แต่เราไม่ไปโต้แย้งเขาไม่พูดเพราะว่าเขาเชื่อครูบาอาจารย์ But I don't necessarily trying to go and correct anyone. แต่ไทยกับพม่านี่ยึดเอาพระไตรปิฎกเป็นครูบาอาจารย์ But the Thai tradition and the Burmese tradition take the Tipitaka as the greatest teacher, as the source. Yes. And the Burmese tradition, they even try to memorize all the Tipitaka. They still do it nowadays. Yeah. Yes. So there were some other hands questions earlier. Do you still have questions? The question was, I think from yesterday or this morning, I can't remember. When Ajahn was talking, came as understanding that I had differentiation between enlightened being and arahant. And I just want some clarification. What I understood was the enlightened person would be feeling these forces but choosing to be in the center with Fupeka equanimity. And the arahant wouldn't have those forces at all, would work to a point to drive those forces out. So I would like some clarity about that, if that was true what my ears heard. Can you give a little bit more context about that? Because I don't recall the same thing. Yeah, I can't remember. It's gone. So คือเขาจำได้ว่าเมื่อเช้านี้เหมือนกับเราพูดถึงพระอรหันต์ว่าพระอริยะอาจจะยังรู้สึกบางอย่างอยู่แต่ว่าพระอรหันต์ไม่รู้สึกแล้วอะไรอย่างเงี้ยค่ะอันนี้แอมก็จำไม่ได้ว่าเขาพูดเขามารู้สึกไม่รู้สึกอะไรสิคะงงมันต้องมีเหตุมาว่าไม่รู้สึกอะไรเขารู้สึกอะไรด้วย
ถึงจะเราจะพูดถูก ค่ะ so typically so let me answer it in terms of the terms. Arahant is fully enlightened being. That's this in this context. That's how I use the term, and there are noble ones that may be partially enlightened. So starting by Sotapanna, the stream enter, Sakatakami, once returner, Anakami, non-returner. So those are partially enlightened, or you can call them noble ones, the noble ones, like Arya. But I'm so sorry because I don't recall the context or that which you asked. It's gone too, so Yeah. that's fine. ค่ะ จำไม่ได้ค่ะ สรุปว่าไม่เป็นไรไม่ต้องถาม เป็นไร ค่ะ โอเค next Okay. Luang Por's talked about sometimes Buddhist angels and about the Buddha being supported by the Mother Earth and the Devas and the Nagas supporting the Buddha. But in the tradition they don't mention so much about contact with the supporting world. It's much more. So why is that? And should we be thinking about this contact and support from the world around us, the unseen world around us? in the general Buddhist tradition In this Buddhist tradition. I know in the Tibetan tradition they're always praying to various protectors and forces and trying to get as much help as possible. คือหลวงพ่อพูดถึงพระพุทธเจ้าแล้วก็พระพุทธเจ้าเนี่ยก็มีเทวดาช่วยดูแลมีพระพรหมดูอยู่มีแม่ธรณีมาช่วยแล้วก็มีแล้วบางทีหลวงพ่อก็พูดถึงพญานาคขึ้นมารับบาตรอะไรอย่างเงี้ยนะคะก็คือว่าพระพุทธเจ้าคือพระโพธิสัตว์เนี่ยท่านสร้างบารมีก็มีผู้ช่วยมีเทวดามีก็พระเจ้าเคยเป็นยานาคมาด้วย ค่ะเป็นหัวหน้าพญานาคด้วย ค่ะก็คือมีผู้ช่วยมาตลอดแต่ทีนี้เขาก็ถามว่าแต่ว่าส่วนมากเนี่ยสมัยนี้พระพุทธโดยเฉพาะพุทธศาสนาในทางมหาเถรวาทที่เราอยู่นะคะเขาไม่ค่อยพูดกันถึงเรื่องเทวดาไม่ค่อยพูดกันถึงเรื่องพระพรหมมาช่วยอะไรอย่างเงี้ยซึ่งจริงๆแล้วเนี่ยฟังจากหลวงพ่อแล้วเนี่ยก็คือเทวดาก็เป็นท่านก็มาแบบว่าช่วยผู้ปฏิบัติได้มากทำไมเราไม่คุยกันเรื่องว่าเราจะขอความช่วยเหลือจากเทวดาได้ยังไงบ้างเพื่อให้เราสร้างบารมีเราถามครูบาอาจารย์แล้วก็กลัวสองอย่างหนึ่งกลัวเทวตามารมาหลอกเราอาจจะเชื่อว่าเป็นพระพุทธเจ้าหรือสาวกพระอรหันต์มาหลอกนะข้อที่สองกลัวเราเราเป็นนิมิตและเชื่อนิมิตสองอย่างนี้ก็กลัวจะตัดสินไม่ขาดนิมิตคือไม่เหมือนกับหลวงปู่มั่นพูดในคณะลูกศิษย์รวมหลวงตามหาบัวมีพระหลายองค์นั่งฟังร่วมกันว่าตอนที่ปฏิบัติอยู่ถ้ำสาริกานั้นพระพุทธเจ้าพาสาวกมาสอนในท่านสำเร็จเมื่อพูดอย่างนั้นหลวงตามหาบัวไม่ได้พูดแยกสองประเด็นพูดว่าหลวงปู่มั่นพระเจ้ามาสอนให้สำเร็จทีนี้ทุกคนคัดค้านว่าอันนั้นไม่จริงพระเจ้านิพพานแล้วมาสอนเป็นไปไม่ได้เลยเกิดโต้แย้งกันมายาวนานเลยหลวงพ่อต้องรีบเดินธุดงค์ไปช่วยตอนอยู่สุราษฎร์ไปช่วยแก้ปัญหาไม่นั้นพระเถระในป่าจะเป็นบาปเลยไปแก้ให้ช่วยพูดต่อว่าพระเจ้าที่มาสอนหลวงปู่มั่นนั้นพระพุทธเจ้าอนาคตสอนได้ก็เป็นพระเจ้าแล้วแต่ยังไม่ถึงวันตรัสรู้ยังไม่สำเร็จหมดกิเลสแต่ก็พยากรณ์แล้วแต่หลวงตามหาบัวไม่ได้แยกว่าพระเจ้าอนาคตมาสอนเท่านั้นเองเลยทุกคนก้าวใจกันเยี่ยมไปไม่อย่างนั้นโตกันไม่หยุด So the first part of the questions why don't we talk a little bit more about this in our tradition I had a chance to discuss it with great teachers and there's two concerns around it that if we feel that
it's normal to contact unseen being. We could be, number one, fooled by Tevaputta Mara, like Mara that disguise as Deva and may come and sort of seduce you to do things that was not skillful, bad things. Number two, people can get obsessed or believe in nimitta, in the vision that could arise in meditative experience, and there could be confusions around it. So, for example, when Luang Ta Mahabua wrote a story about Luang Pu Man's biography, and he mentioned that Luang Pu Man mentioned that while he was staying at a cave, Sarika cave, he was taught by the Buddha to become enlightened. Like the Buddha came to teach him. And so it led to a lot of discussions about like how is it possible? The Buddha is already gone. The Buddha has already gone into parinirvana, and it's not possible for the Buddha that come into the full nibbana to come back to teach anyone. So I had to heard about it and stop trying to do damage control by clarifying that, well, Luang Ta Mahabua forgot to clarify that the Buddha that came to teach the Luang Pu Man possibly, most likely, would have been the future Buddha, because the future Buddha is now still Bodhisattva, maybe abiding in one of the heavenly realm, is free to come to teach anyone to, and so I kind of had to go and tell people, okay, by the way, when you tell this story, don't forget to clarify that this is the future Buddha who came to teach Luang Pu Man, not the Buddha that we knew. หลวงพ่อคะแล้วถ้าเกิดอย่างนี้คือเราจะสามารถปฏิบัติหรือว่าทำยังไงที่จะสามารถใช้ทำตรงนี้ให้เป็นประโยชน์ได้โดยการที่ขอความช่วยเหลือจากเทวดาหรือว่าสิ่งศักดิ์สิทธิ์ทั้งหลายเนี่ยค่ะช่วยในการปฏิบัติสร้างบารมีของเราเทวดานี่เราไม่สามารถรู้ว่าเราขอเทวดาต้องเจาะจงว่าขอเทวดาสัมมาทิฏฐิที่เป็นโพธิสัตว์มาช่วยบันดาลหรือมาช่วยบอกให้ข้าพเจ้าบ้างอย่าให้เดินผิดทางแต่ถ้าเจาะจงว่าสัมมาทิฏฐิมันมีสองพวกมิจฉาทิฏฐิแกล้งทำให้คนหลงทางแล้วสนุกสนานมันโง่แล้วสนุกสนานดีพวกแกล้งก็เทวดามารมีสองพวกเทวดามารพวกดีกับพวกไม่ดีแต่ถ้าเราขอเจาะจงไปเขาก็มายุ่งไม่ได้นะคะพวกไม่ดีมายุ่งไม่ได้เราขอตรงวันนี้ก็กลัวอำนาจรัตนาใจที่ยังมีอยู่ค่ะในศาสนานี่ยังไม่หมดก็กลัวต้องบอกให้ตรงเลยนี่ก็ขอเฉยๆขอเทวดามาช่วยเราเถิดไม่รู้ว่ามิจฉาหรือสัมมามาช่วยต้องเจาะจงเลยอธิษฐานเจาะจงเลย So how we were to use that benefit to the benefit. I'm very sorry, but unexpected. I'm back from Vietnam has come. I would like to come and pay respect. Yes. Welcome. หาที่นั่งให้ท่านโอเคหาที่นั่ง Please come and sit down here. Please come and sit down. ทางนี้It's all right. This one's somebody else. There's a chair for everything. To you. Show your position. So to complete the last part of the answer, so how to benefit from the unseen forces help. When you ask for help, you need to be very specific about asking for helps from Samma Ditti Devada, like angels, heavenly beings who have right view to come and help, because then it prevents the heavenly beings that may be mischievous, the Miccha Ditti,
to come and maybe stray you off path and Don't know which one. yeah, because you don't know which one. But if you ask very specifically, then they can't interfere. The mischievous deva can't interfere. They because there is still the power of the triple gem is still available in this time. The power of the Buddha Dhamma Sangha. They are afraid of this power. They can't interfere. บอกคนรู้ว่าของไม่ดีให้นั่งเก้าอี้ So please feel free to sit on the chairs, especially those who have bad knees. We usually ask people to announce, but sometimes it happened like that. It's okay. Yeah. คือเขาบอกว่าปกติเขาบางทีคือส่วนมากเขาจะแบบถ้าใครจะมาเยี่ยมบอกให้บอกล่วงหน้าแต่ว่าบางทีก็มาโดยที่ไม่ได้บอกก็มีอันนี้ไม่ได้บอกล่วงหน้าค่ะก็มาเลย ยังไม่ แต่ เป็นไร จริงๆ it's okay เราต้องรับทั้งสอง ค่ะ welcome both Welcome. welcome แล้วคนได้รับข่าวรู้ข่าวแล้วไม่ได้เจตนาไว้ก่อนก็มีมันนึกก็ตอนหลังว่าคนที่แจ้งคนที่รู้เจอตัวลง So excuse me, they are on a big tour. They come from Sydney. They only want to pay respect to Buddha and pay respect to Ajahn, and then go back. They have to go to Nantian Temple and to many other temples. Okay. So it's just maybe for a moment we allow them to pay respect. Sure, Yes, please come do. on. Yeah, You can please come do. up Come and here. and welcome Yeah, come Master here. said welcome คือเขาบอกว่าเขามาคือไม่เหมือนกับมาเที่ยวนะคะมาทัวร์หลายๆที่แล้วก็มาอยากจะมากราบมากราบพระพุทธรูปแล้วก็มากราบพระที่วัดแล้วก็มาก่อนที่เขาจะไปวัดจีนที่อื่นนะคะ อ๋อได้ดีสาธุสาธุ สาธุสาธุสาธุ สาธุสาธุสาธุทำไมบอกว่ามาเยี่ยม ค่ะ เราคิดว่าเขามาฟังเราต้องหมอฟังเราก่อนนะ so it's great for happy for your visit ขอโมทนาด้วย so well สาธุสาธุสาธุ Come again another part. Yeah. so น้ำก่อน โยมเข้ามากราบ สาธุสาธุ so we'll do a 5 minutes toilet break Women sometimes look smarter than men. เอาเดี๋ยวไปห้องน้ำก่อน โอ้ เพราะแล้วเทวดาที่รักษาเรานะคะเราขอให้เขาช่วยต้องขอไหมคะถ้าไม่ขอ ไม่ขอเขาขอช่วย ไม่ขอเขาก็ช่วยเลย ใช่เขามีหน้าที่ดูเลย ยังมีคน follow him ตามช่วยเลย หลวงพ่อบางอย่างเขาก็ดูแลอยู่ บางอย่างต้องขอพิเศษ ขอพิเศษเหมือนจะ2 ครั้งแล้วให้ไปช่วยอาจารย์ตูนทำลายป้ายที่อินเดียแล้วกลับให้ไปแล้วเขาก็มีแล้วแม่เกิดป่วยคนป่วยนั้นไม่ขอเขาไม่ฉันให้หรอก So I asked that we all have devas protecting us. Do we need to ask for help? แต่ไม่ใช่แค่ขอหลายครั้งนะเรื่องนี้ He said even if we don't ask, they help anyway. ขอเรื่องที่คนเขาไม่รู้เขาไม่บอก บอกที่คนรู้มันบางอย่างเหลือวิสัยอ่ะ But sometimes you may need to ask specifically. เราจะเป็นได้ในที่ต้องยินไป Like for example, when he asked for help, the deva to help destroy the plant. Translating downstairs. Good.
ครูบาอาจารย์ต่อศาสนาไปเอาคุยต่อคุยกลางได้เดี๋ยวไม่มาเพราะ Well, even so, we can continue talking. Does it answer the question, Chris? I think so. Samadhi. สัมมาทิฏฐิได้ป่ะ Samadhi Deva. คือพูดถึงเทวดาขอเทวดาสัมมาทิฏฐิ เทวดาสมาธิทีนับถือพุทธศาสนา So Deva that has Sammadhiti, the right view, they also have faith, believe in the Buddha's teaching. มิจฉาทิฏฐิไม่นับถือพุทธศาสนาเทวดาเหมือนกัน Devas who have wrong views, they don't believe, they don't have faith, they don't respect the Buddha's teaching. รวมหมดสองพวกมิจฉาทิฏฐิกับสัมมาทิฏฐิเหมือนกัน Even Brahma, there's still the Sammadhiti types and the Micchadhiti types. มีสองทั้งหมดไม่ว่าอะไรแต่ข้างไหนจะหนักกว่ามั่นคงกว่าแต่ต้องมีสอง So as in all things, there's always the two sides of the coin or two polarity, the polarity. So it depends which sides are stronger. สมัยพระเจ้าเกิดก็สองทิฏฐิวินัยทรกับธรรมทรทะเลาะกันเป็นสองทิฏฐิ วินัยทรกับธรรมทร ทะเลาะเรื่องไม้เก่ง ค่ะ พระเจ้าต้องหนีไปอยู่บาลีเลย Even among the Sangha, even at the Buddha's time, there was still schism in the Sangha. The Sangha a group of Sangha felt strongly about Vinaya, that Vinaya must be most important. And the conduct of monks need to be foremost, more important than anything. And then the other groups thought that the Dhamma is more important than the code of conduct. The two groups got into a fight about one stick, that is being used for cleaning, sanitation purposes. And so the Buddha has to run away. He because he can't get his Sangha to come back to being harmonious. He had then sort of excluded himself into the forest, far from everybody. ถึงเราเชื่อพระพุทธเจ้าเลยพระเจ้าต้องไปอยู่บาลีเลย So even his own Sangha, his own disciple, did not necessarily listen to the Buddha. แต่ที่ยอมสงบนั้นเพราะถูกประชาชนสไตล์กันว่าถ้าไม่เชื่อพระเจ้าจะไม่รับไม่ใส่บาตรไม่กราบไหว้ไม่ให้ก้าวบ้านแพ้ตอนนั้นเองยอมเลิกกันนะ So the Buddha then had to excluded himself, went into the forest, and The elephant. elephants was supported by elephants and monkeys gave him food, offered him fruit, and so the Sangha did not come back to, were willing to reconcile to each other up until they were striked by the lay people. The lay people had to give them ultimatum that if you don't come back and reconcile, we would not offer you any food. You would not be invited into our household. Basically, we won't feed you, and unless you will listen to the Buddha and reconcile with each other. So that's Blackmail. Being blackmailed. ทิฏฐิไม่เชื่อใคร So views, strong people could have strong views, and with this, everybody feel like my view is right, yours wrong. Can I just say that we always hear the Buddha's teaching and the Buddha's view, but actually the Buddha taught universal truths, and that has to be emphasized more. Because it's not the Buddha's teaching, it's like teaching of this and that guru. The Buddha taught universal truths, and that is not enough emphasized in our time now. คือเขาบอกว่าคือเขารู้สึกว่าพระพุทธเจ้าเนี่ยท่านสอนสัจธรรมที่มันเป็นสากลแต่ว่าเหมือนกับว่าในปัจจุบันเนี่ยเวลาเราพูดถึงพระพุทธเจ้าพูดถึงธรรมะของท่านก็ไม่ได้พูดให้ชัดเจนว่า
ธรรมะเนี่ยจริงๆแล้วเป็นสัจธรรมที่เป็นสากลนะคะ ถูกต้อง อืม แต่ว่าทิฏฐิของคนถ้าไม่อ่อนเข้าหากันก็เกิดโต้แย้งถ้าอ่อนเข้าหากันก็สามัคคีแต่ธรรมะเดียวกัน That's correct that the Buddha's teaching is the universal truth, but that doesn't also but still the people's view. People could be strong in their own view, even with that universal truth. So unless you're willing to let go, being flexible in our view, there will be conflict. And if we can't be flexible in our views, then there's more harmony among community, among the sangha, among the community. And without flexibility, you cannot see the truth anyway. ค่ะถ้าเกิดว่าถ้าแข็งเกินไปไม่อ่อนก็แบบมันก็เห็นความจริงสัจธรรมลำบากนะคะ คือต้องอ่อนบ้างแข็งบ้าง So sometimes you have to be flexible, sometimes you have to be firm. หลวงพ่อไปต่างประเทศเห็นก็ทำไม่ถูกในเรื่องศาสนาไม่ถูกเลยแม้แต่นิดเดียวก็ไม่ถูกก็ไม่เคยต่อว่าหรือไปทวงก็หรือว่าพูดว่าไม่ถูกไม่พูดเมื่อเขาผิดกันมาแล้วให้ผิดกันมาเราไม่สามารถจะไปต่อต้านให้เป็นของถูกกันมา Like when I travel internationally and see different group community practicing the Dharma, practicing the teachings of the Buddha, even when they had believed that is not completely accurate, I wouldn't say anything because they had been practicing that way for a long time. Okay. Venerable, we again hear the stories or the documentation that at the Buddha's time, the Buddha emitted a lot of rays, a lot of color rays, like rainbow colors. What is the significance? Is each color corresponding to a particular level of purity, or how do we understand that the different colors of a rainbow, how it happens that it happened also at the Buddha's time, that they're coming from his body? Yes. คือเขาเหมือนจะเขาเข้าใจว่าพระพุทธเจ้าเนี่ยมีฉัพพานรังสีที่เป็นสีเหมือนสีรุ้งเลยมีทั้งหมด7สีเลยค่ะหลวงพ่อ ตอนที่พระองค์เปล่งรังสีตอนไปหาปานวกี้พระองค์เปล่งรังสีทั้งหมดเลยค่ะแล้วมีแต่ละสีเนี่ยมีความสำคัญยังไงไหมคะทำไมถึงมีสีเหมือนรุ้งเลยการเปล่งนี้บารมีที่สร้างมาพระพุทธมงคลเมื่อตรัสรู้แล้วสว่างตั้งวันกลางคืนกลบแสงพระอาทิตย์พระจันทร์จะรู้ว่ากลางวันกลางคืนเพราะใบไม้มันนอนบ้างนกสัตว์นอนบ้างแต่ไม่ได้มืดเลยเมื่อพระมงคลนิพพานมีกลางวันกลางคืนต่อนั้นฉัพพานรังสีไปทั่วโลกเลยมา So the Buddha's auric field so that could said to be different color. So for example, when he went to see the 5 ascetics, he explicitly letting his auric field become very well visible. And that is the field, the color field that is according to his own accumulation, his own parami. So for example, there was one of the past Buddha called Mangala Buddha. He has such a great light emanating from his body in such a way that the entire world has no darkness. So there's the whole life, the remaining lifetime of that Buddha. There is no daytime or nighttime because his field, his light field, just so great that lit the whole world into daytime. So in order to see whether it's day or night, you have to notice whether the birds are nesting, sleeping or not. But once that Buddha went into final parinirvana, then the world returned to the normal daytime and nighttime. That's according to his accumulation, the parami that he accumulated.
ลงมา หลวงพ่อคะข้างหลังเขายกมือ โอเค Luang that some historical scholars they say that the Abhidhamma was not mentioned in the first council, so that only the Dhamma Vinaya, the Sutta Vinaya were recorded. So there was no Tipitaka, it was Dvaipitaka. And then maybe the Abhidhamma is later coming up from the second council or later. ใช่ใช่ I was just wondering what Luang เดี๋ยว Por เรา thinks. จบก่อนโอเคก็ว่า เขาถามว่าคือบางที่ก็บอกว่าพระพิธรรมเนี่ยไม่ได้เข้าตอนที่ประชุมสังคายนาทำครั้งแรกหลังจากที่พระพุทธเจ้าเสด็จปรินิพพานแล้ว ตอนนั้นเนี่ยพระพิธรรมยังไม่ได้เข้าไปอยู่ในสังคายนาด้วย ตอนนั้นมีแต่พระสูตรกับพระวินัย แล้วเขาบอกว่าก็คือตอนนั้นยังไม่มีไตรปิฎกเขายังไม่เป็นสามอะค่ะยังเป็นแค่มีแต่สูตรกับวินัย แล้วก็เนี่ยพระพิธรรมเขาไม่ได้กล่าวถึง คือหลวงพ่อคิดว่ายังไงคะ มันครบกันเลย ผมว่าเราว่าครบเพราะพระนนท์เป็นควายคลังพระธรรม แต่พระมหากัสสปะโนเป็นควาย ไม่เราวันนี้ เอาวาลีควายวินัย การรู้ทักเอาประทับรักษาพระพิธรรม รักษาไป อนุรักษาพิธรรม ก็เป็นสามสาย แบ่งเป็นครบกันเลยครบ He thinks that the first Sankhayana, the first council has all the three baskets because Venerable Ananda was the holder of all the sutta. He kept the memory of all the sutta teachings, and the Venerable Upali has all the Vinaya. He represents the Vinaya, and Venerable Anuruddha was the holder of the Abhidhamma. เดี๋ยว ดูพระพุทธมงคลก่อน เราอยากทวนความจ ค่ะ ำก่อน So Ajahn Woody is gonna tell us about Mangalam Buddha. แล้วให้แอมแปลไปให้เขาฟังด้วย เป็นองค์ที่มหัศจรรย์ดี So we're going to Ajahn Woody has researched the story about Mangala Buddha, who has this great light field emanated from his body. Mm-hmm. ให้รู้ประวัติหน่อย มีอนุภาพอัศจรรย์เรื่องละชาปนามสีใช่ สาธุสาธุ ภาษาอังกฤษไปเลย วางไปเลย เว้นแต่ผมองค์เดียวไม่ได้ยินไม่ฟังไม่ งั้น รู้ ก็ต้องหลวงพ่อ This Paul mentioned to the Buddha that have the greatest aura field. This is how it's big, how it's wide. It's 100,000 Kilometers. universe Universe. หนึ่ง is แสนโลกธาตุค่ะ100,000 โลกธาตุ and he attended enlightenment and then he had the first time that catering to teaching the deva that is San Kot. I don't know how to translate that. It's trillions trillion people attend enlightenment. That include the deva. He teaching like that 2 times or 3 times. And this Mangala Buddha have the great disciple, have 2 great disciple also. That named Sunanta and Mangala, he's this about we count back. That is before the Buddha got predict. This Buddha, this Buddha after Buddha got predict he will come the Buddha. That in the Buddha get enlightenment in like a group. Some kappa have the 2 Buddha. Some kappa have 1. And Buddha. Some kappa have 3. Mhm. This kappa It's the have third 3 one. Buddha.
There's, have 3 Buddha, and Mankala is one of the 3 in that kappa. Like this, our kappa have 5 Buddha, but Mankala he attended in the kappa that have 3 Buddha. อัศจรรย์มากองค์นี้ It's a in all the Buddha, 28 Buddha, he is the greatest one about the aura field. ถึงรัศมีอัศจรรย์มาก Is it possible that everybody gets enlightened and that's the finish of the whole business, or what? สอนหลวงพ่อต่อ even the trillions แสนโกรธแล้วยังไม่จบนะคะยังคือสำเร็จไปแสนโกรธแล้วยังมีเรื่องประชุมธรรมาเป็นสมัยคล้ายๆลงประชุมแสดงโอวาทปาฏิโมกข์นั่นแหละ ครั้งละแสนโกรธรวมเทวดาเลย แสนโกรธแล้วแต่ก็ยังไม่หมด วิญญาณที่ท่องเที่ยวมันมีเยอะมาก so even trillions of enlightenment still more work to be done องค์นี้ทำให้ผมเพิ่มปิติมากเพิ่มปิติบารมีที่อัศจรรย์ so this Buddha's the story of this Buddha was so inspiring the parami that he's accumulated how was he able to achieve that level of accomplishment really to allow trillions gazillions of people become enlightened at once and to have the auric field that expand beyond hundreds of universe hundreds of thousands of universe yeah and พระพุทธมงคลก็พยากรณ์พระเจ้าองค์นี้ว่าต่อไปจะได้เป็นพระพุทธเจ้าในอนาคตเหมือนกันพยากรณ์เหมือนกันพยากรณ์พระโคดมคือพยากรณ์ในพระพุทธเจ้าหลายพระองค์ก็ได้นะคะ and the Mangala Buddha also had prophesied this Kodama Buddha that he would become the Buddha in the future okay How can we understand the statement form is emptiness and emptiness is form? It's from the Mahayana tradition, but it's very similar in our tradition as well, yes. Rupa? No, the famous saying in the Mahayana tradition that form is emptiness and emptiness is form. And also when you go to Einstein, say energy and materiality is interchangeable. So maybe it can be put into one teaching. คือทางมหายานเนี่ยเขามีคำพูดว่ารูปว่างแล้วความว่างก็คือเป็นมีรูปในความว่างมีรูปในรูปมีความว่างแล้วไอน์สไตน์ก็บอกว่าคือพลังงานกับสสารเนี่ยมันเปลี่ยนมันเปลี่ยนแปลงเป็นมันเป็นอันเดียวกันมันเปลี่ยนแปลงไปได้พลังงานเปลี่ยนเป็นสสารเปลี่ยนเป็นพลังงานนี้ก็มาเปรียบเทียบวิทยาศาสตร์กับพุทธศาสตร์สองอย่างร่วมกันเราแค่รับฟังเราก็เอาสองอย่างมารวมไม่พูดพุทธศาสตร์ล้วนๆค่ะคืออย่างในรูปเนี่ยมันก็มีความว่างอยู่ในนั้นใช่ไหมคะในรูปอย่างหลวงพ่อบอกว่าในรูปเนี่ยพอดูกระดูกดูเข้าไปมันก็ว่างว่างมีความว่างที่นั่นเพราะว่ารูปมนุษย์กับรูปเทวดาต่างกันแล้วในรูปเทวดามีรัศมีและในรูปพรหมอีกยังมีในรูปพรหมอีกรูปพรหมอีกมันหลายชั้นนะอธิบายกันชั่วโมงนึงไม่จบให้ผ่านไปดีกว่ารูปนี้ผ่านดีกว่าค่ะแต่ในคำถามของเขาก็ผ่านไปไหมคะหรือว่าจะอธิบายผ่านไปเลยโอเคเราจะเกี่ยวรูปมันเลยธรรมะไปแต่ว่ารูปกับความว่างล่ะคะรูปกับความว่างความว่างมันมี3อย่างค่ะว่างจากกิเลสค่ะว่างจากอารมณ์ค่ะว่างโดยสุญญตาที่ว่างไม่มีอะไรเหลือค่ะว่างไปเลยเช่นอวกาศอวกาศถ้าอากาศนั้นทั่วไปอวกาศมันว่างหาที่สุดไม่ได้ตอนที่พระโมคคัลลานะตามไปเอาบาตรเลยที่สุดของอากาศไปแล้วที่ว่างอยู่มันยังไม่สุดจากความว่างคือความว่างอีกเลยต้องรีบกลับไม่ถูกพระเจ้าต้อง
ถ้าจะมีไปช่วย อืม ตามไปถึงที่สุดมันไม่สุดอ่ะ หาทางกลับไม่ได้ ถ้าทางกลับไม่ได้ So the Einstein, I prefer not to comment on Einstein's theory because has been other who trying to attempt to relate Buddhist teaching and scientific teaching together. You can go find those. And in terms of emptiness, there are 3 types of emptiness. There's empty of ว่างจากกิเลสว่างจากอารมณ์ อืม ว่างอะไรนะ ว่าง คะ อวกาศ ว่างอวกาศ ว่างอวกาศในประมวลกันนะเคยไป So ตาม there's ไม่ตรงมาแล้ว So there's an emptiness that is empty in like space, Space. in like spatial emptiness that is extended beyond, beyond imagination, reached very far. Like one time the Buddha had thrown his arms bow into the space and asked for it to disappear and asked for his disciples to find it. Who can find it? Mahamoggallana, who has great psychic ability, flew into the air, went into the space, through, and as long as he could reach, there is still more empty space, and he couldn't find that arms bow. Infinite. Like an infinite, yeah. So the Buddha has to send out, because he then went so far that he couldn't find his way back. The Buddha has to send out his auric field to kind of give him like becoming the lighthouse to bring Mahamoggallana back. So that's one type of emptiness. Another แล้วก็ว่างมีอันที่สองอะไรนะคะ ว่างจากรูป ว่างจากรูป มีแต่นาม มีแต่นาม นามมีมันไม่ว่างจากนามหรอก อืม แต่ว่าว่างจากรูปมีแต่นามเป็นอารูป ค่ะ And another types of emptiness is empty of form, but there's still nama, there's still mental states. เช่นเสียงไม่มีรูป There is still แต่ว่าในเสียงนั้นยังมีนาม So like the sound doesn't have form, but in that sound there's still a concept. นะ แล้วก็ว่างจากอารมณ์ค่ะหลวงพ่อบอกว่าว่าง ว่าง เลย จาก นะ อารมณ์ว่างหมดไม่เหลือ ก็เรียกว่างเหมือนกัน ค่ะ แต่อันแรกคือว่างจาก ว่าง ที่หลวงพ่อบอก3 อัน ว่างจากรูป ว่างจากรูป ว่างจากอารมณ์ ว่างจากนามธรรม นามธรรม ว่างจากนามธรรม ค่ะ แล้วก็ว่างแบบว่างไปในอากาศ ว่างไม่เหลือไม่เรียกว่างสุญญตา อากาศอวกาศนี่เป็นสุญญตาไหมคะ ที่ว่างหมด อืม อวกาศว่างไม่มีที่สุด ไม่มีขอบเขต ค่ะ ว่างจากรูปธรรม ว่างจากนามธรรม ว่างอวกาศ แล้วก็ว่างอวกาศที่เป็นสุญญตา สุญญตา So 3 types are empty of form. Empty. Second types is empty of Self. namatham, the more subtle feelings and states of mind. And the third type is complete emptiness, like in space, as in space, like sunyata. There's nothing. มีอะไรก็สงสัยก็คุยกันให้หมดสงสัย Okay. Questions? So this emptiness, is this something we can access in jhana? ความว่างที่เขาอาจจะเป็นความว่างที่เข้าไปเจอได้ในฌานเป็นยังไงคะต่างกับที่หลวงพ่อพูดไหมคะ คือว่างอารูปฌานฌานและอารูปฌานอารูปฌานคือว่างในฌานอีกทีว่างอารูปฌาน ว่างในฌานยังไงคะ ฌานนี่พอถึงแล้วมันไปถึงฌานได้อย่างว่างไว้ได้อีก ค่ะมันมีฌานที่มันเป็นอยู่ในความว่างใช่ไหมคะ ก็อารูปฌานรูปฌานอารูปฌาน ค่ะ อารูปฌานฌานไม่มีรูปเรียกว่าว่างเหมือนกัน So there's form-based jhana. The first 4 jhanas are form-based. They're still mental states that can be classified as some kind of form.
and in the formless jhana, then that's empty of form. รูปกับพรหมกับอารูปกับพรหมพรหมไม่มีรูปพรหมแต่ไม่มีรูป And even in the realm of Brahma realms, there are Brahma realms. Some Brahma are in form-based Brahma realm, the Brahma who still has form. And then there are some Brahma who are in the formless Brahma realm. They don't have form, they know form. อายุยืนมากในรูปกับพรหม They have really, really long lifespans, these formless Brahmas. They could last long time. Luang Por, there's also emptiness of self. All phenomena are empty of self. แล้วก็ยังมีแบบว่างจากตัวตนด้วยนะคะหลวงพ่ ระ อ ว่างจากตัวตนอย่างอนัตตา สรุปว่ามันหลายว่างเหลือเกิน อะไรว่าง So there are many kinds of emptiness. Yes, empty of self is anatta. เหมือนกับว่าในตัวเราเนี่ยหาตัวตนไม่ได้มันว่างจากตัวตนมีแต่สิ่งประกอบ So like if you see that in this body and mind there is no solid self, they're just a composition of different elements, different functional processes, then that's empty of self. So when you've talked to people about meditating on emptiness, is it the emptiness of self that you're talking about that you should be meditating upon? คือเวลาหลวงพ่อบอกว่าให้เราปฏิบัติให้ฝึกจิตอยู่ในความว่างนะคะ อันนั้นคือว่างแบบไหนคะว่างจากตัวตนอัตตาหรือเปล่า คือว่างจากตัวเราว่างจากสมมุติบัญญัติขึ้นมาให้เป็นปรมัตถ์ล้วนๆว่างในปรมัตถ์เนี่ยว่างโดยไม่มีอะไรเหลือก็ไม่มีสมมุติ ค่ะไม่มีสมมุติไม่มีอัตตาตัวตนนะคะ ไม่มีการตัวตน So yeah, when I talked about the meditation on emptiness, I talked about empty of self, empty of concepts. So you would no longer abiding in the world, the conceptual world, going to the raw experience, the transcendence. คือมันไม่เกิดทุกข์มันไม่มีความทุกข์ในความว่างนั้น แต่เรามนุษย์เราไม่สามารถจะอยู่ในที่นั่นได้ต้องร่างกายแตกดับก่อนจึงวิญญาณสุดของวิญญาณคือนิพพานว่างไปสู่พระนิพพานล้วนๆแล้วก็ไม่มีอะไรมีแต่ตัวรู้ที่ว่างใสบริสุทธิ์ว่างใสและบริสุทธิ์แต่ตัวรู้นั้นจะไม่หายไปไหนแต่หลวงพ่อบอกแต่ว่าหลวงพ่อบอกว่าให้ผู้ปฏิบัติทำให้อยู่ในความว่างอันนั้นคือนี่เราว่างกิเลสหยาบก่อนว่างกิเลสหยาบก่อนกิเลสหยาบก่อนและกิเลสละเอียดนั้นรู้ได้ตนเองคนอื่นไม่สามารถจะรู้ให้ได้เช่นว่างกิเลสปุถุชนแล้วไปว่างกิเลสพระโสดาแล้วไปว่างกิเลสสกิทาคาว่างอนาคามีว่างเป็นขั้นๆไปว่างั้นนะคะคือเพราะว่าหลวงพ่อเพิ่งบอกว่าว่างจากสมมุติบัญญัติทั้งหมดเนี่ยก็คืออันนั้นทำปุถุชนทำไม่ได้นะคะต้องสำเร็จพระอรหันต์ก่อน So when we talked about emptiness, meditation on empty, be empty, it's kind of like a layering process. You empty of the coarse types of attachment, kilesa first. You empty of the coarse kind of greed, hatred, delusion. And then, so you have to be free from the kilesa of puttachana, the ordinary people first. And then you become going deeper to let go of the more subtle kinds of kilesa. And ultimately, the empty of any sense of self, empty of any conceptual belief, attachment. But in order to exist in the world that is beyond the conceptual realms, that's pretty much mean that for ordinary people, it's just not possible. So you kind of have to be enlightened. And for enlightened one, it's
to securely be in the realm where is completely empty of any construct at all, then you'll be in Nibbana. มีอะไรบ้างต่อ เรื่องหลวงพ่อแล้วหลวงพ่อเวลาหลวงพ่อสอนเรื่องให้ว่างๆเนี่ยค่ะ เคยว่างเราให้ว่างจากดีจากชั่วก่อน มันอยากเห็นกันได้ ความดีเห็นกันได้ ความเพียรกันได้ แต่ดีกับชั่วมันทำให้วุ่นวายทำให้เราเกิดทุกข์ทำให้คนอื่นทุกข์ด้วยสิ่งรอบข้างก็เป็นทุกข์ให้ว่างจากดีจากชั่วก่อนยังว่างก็ไปอีกไม่ใช่แค่นั้นแต่เราสอนให้ว่างจากดีจากชั่วก่อน So the interpreter asks like, okay, well, that's a lot. So when you tell us to be empty, to abide in emptiness, and what are you talking about? Like, what is the first few simple steps? And the answer is that start by being empty out of the conceptual attachment to good and bad first, because that is the coarse types of things that you can definitely see. And the duality. The duality. Duality. Yes. ตอนนี้จากดีกับชั่วทำให้ทุกข์เกิด Because attachment into good and bad is the source of suffering. แต่ว่างจากดีว่างจากชั่วได้ ทุกข์ไม่มี แต่ยังไม่ถึงญาณอรหันต์แต่ทุกข์ไม่มารบกวนเราเดือดร้อนได้ Because if you can be free from the concept of good and bad, then you would be free from dukkha. You may not have the realization of that of an arahant, but you will be much far better off already, not having lots of dukkha. Does that answer the question? Yeah, very much. Okay. If you're not thinking about good and bad, and you're not caring about things, could it be that you're cutting off your humanity in order to achieve an idea of enlightenment? So you're reducing yourself in order to move up. Can you phrase that in a little bit different way? Like by what? Yes, What do you mean by cutting off your humanity? Okay, so say we're living in the world, like if Mother Earth if the Buddha tried to get Mother Earth as witness, or get elephants and monkeys to look after him in the forest, I doubt these things would happen now. Mother Earth is really wounded. Our planet is about to implode or explode, or, we're looking at the end of this planet. And to say there's neither good nor bad, it just seems to me to be heartless and uncaring, and that the planet can be like your child, like it's in your bones. You should care and feel these things, because they're things that are happening around you, even though it causes you pain. Pain is part of being alive. If you're not going to go for any pain, then you also can't love and you can't care. คือเขาบอกว่าถ้าเกิดว่าเราไม่สนใจไม่เอาดีไม่ยึดดีไม่ยึดชั่วเลยเนี่ยนะคะมันจะเหมือนกับเราไม่ใส่ใจหรือเปล่าคะอย่างเหมือนกับว่าโลกนี้เนี่ยมันก็คือเรื่องเกี่ยวกับสิ่งแวดล้อมของโลกนี้มันก็แย่ลงทุกวันถ้าเราไม่ใส่ใจเลยเนี่ยมันก็เหมือนกับว่าเราไม่รักไม่มีหรอกความรักไม่เมตตาอย่างนี้หรือเปล่าของเรื่องทางโลกล้วนๆเราเอาทางธรรมกับทางโลกมาคู่กันถ้าเราไปยึดทั้งประเทศนี้เราเป็นทุกข์ตายไม่ต้องหลับไม่ต้องนอนถ้าเราไปเอาทั้งหมดเราต้องเอาที่จำเป็นในชีวิตเรา
คืออันนั้นมันเป็นทางโลก ทางโลก แล้วก็ทางธรรม ทางธรรมเราต้องยึดไว้บ้างไม่ยึดบ้าง ค่ะ บางอย่างพระเจ้าสอนให้ละวาง ค่ะ เช่นอกุศลจิตต่าง ค่ะ ๆ เราไม่ควรไปทำตาม ค่ะ แต่ที่เป็นกุศลจิตนั้นควรรักษาไว้ ค่ะ so it's like some of the Buddha talked about that we should not follow any akusala citta, anything that is negativity, any path that is lead to destruction like anger, not to follow that kind of mental impulses. So you can keep some of the more wholesome states of mind, love, but even with love, you have to choose to balance your worldly life as well as the spiritual life. You can't go upon care about every single person in the country. You will basically overwhelm yourself and doesn't do anyone any good. พระเจ้าบอกว่าภิกษุทั้งหลายทำไม่มีเพียงแค่นี้จงศึกษาสูงยิ่งขึ้นไปกว่านี้ยังมีอยู่ที่เรายังรู้ไม่ถึงก็ศึกษาให้รู้ให้ถึงทำเราได้ยังรู้ไม่ถึงก็พยายามให้รู้ให้ถึงไม่ใช่มีเพียงแค่นี้มันยังมีทุกยิ่งขึ้นไปคือที่เขารู้เนี่ยอาจจะรู้ส่วนหนึ่งแต่ว่าแต่ละคนก็ต้องศึกษามากขึ้นไปแต่ว่าไม่ใช่ว่าที่ทำที่สุดทั้งหลายหลักธรรมที่รู้เนี่ยยังมีมากกว่านี้แต่พระพุทธเจ้าท่านรู้หมดแล้วเขาพูดถึงภิกษุใช่ไหมคะว่าแต่ละคนเนี่ยรู้แค่ส่วนของตัวเองรู้ไม่หมด and the Buddha had cautioned his disciples that O monk, you still have to continue to explore and learn about the Dharma, the truth that is deeper than your current fields of understanding. So don't feel like you know everything already. Go further, go deeper, keep investigating. หลวงพ่อเสียดายย้อนหลังว่าไม่รู้ว่าเราจะสอนคนอื่นตอนนี้เพื่อนเราอายุ8 ปีถึงอายุ20ก่อนบวชไม่นึกว่าเราจะสอนใครหรอกนึกว่าค้นคว้าไปให้เจอธรรมที่สำเร็จได้เร็วที่เราทำให้ง่ายขึ้นองค์ไหนบ้างที่มีทำให้ง่ายขึ้นที่เราเข้าใจได้ก็ค้นคว้าไปเรื่อยไปเรื่อยดอกแต่ถ้ารู้ว่าจะสอนคนอื่นเรียนสัก3 เที่ยวจบไปแล้วอ่านผ่านไปหมดแล้วเอาอีกเที่ยว3 เที่ยวนี่จำได้เยอะตอนนั้นเราเป็นเด็กอายุถึง20 ปียังจำอะไรได้มากแต่ถ้ามาเรียนตอนนี้มันไม่จำแล้วสัญญามันเสื่อมลง So for example, I feel a little tiny bit of regret that at the time when I studied the Tipitaka, I didn't plan to teach. I just read through it to find a way that was the most efficient way for me to realize the truth. And if I had known that I had to teach other people, I would have read it 3 times. Because at the time when I studied the Tipitaka, I was younger than 20. And at the time, there is a lot of, the memory was great. There's a lot of fresh memory cells in my mind. And the sanya was functioning great. But nowadays, at my age, sanya doesn't work as well as before. So if I were to study it now, I can't retain as much information. Luang Por, could you elaborate a little bit more the difference between letting go of the concepts of good and bad while maintaining the path of wholesomeness and avoiding unwholesomeness, the kusala and kusala? Because the distinctions are a bit difficult to draw sometimes. The
the difference between those. คือหลวงพ่อช่วยอธิบายหน่อยได้ไหมคะว่า ถ้าเราละทั้งดีทั้งชั่ว แต่ว่าก็พระพุทธเจ้าก็บอกว่ายังให้ละให้ปฏิบัติกุศลละอกุศล แล้วมันต่างกันยังไงล่ะคะ ต่างว่าระดับเราติดความดี ไปหลงในความดีมันตัวหลงมันใหญ่ดีนี่ละยาก แต่ถ้าเราละดีได้จิตเป็นกลางปัญญาจะเพิ่มกุศลจะเพิ่มปัญญาเพิ่มกุศลเพิ่มแต่ถ้าความชั่วไม่มีอะไรเพิ่มมีแต่บาปเพิ่มจำเป็นต้องละชั่วประพฤติดียิ่งขึ้นไปพระพุทธเจ้าบอกว่าการประพฤติดีไม่ใช่มีแค่นี้ยิ่งกว่านี้ก็มีอยู่อย่าเพิ่งประมาท so the letting go of attachment in good, allowing one to have more mental freedom, mental capacity to understand the greater wholesome action, what is appropriate. So letting go of attachment in the bad is all in all simple, because when you know one's it's clearly not good, it's clearly bad, something is bad, then it's bad, and you need to let go of the bad, and you need to let go of unwholesome action, conduct. But the Buddha also said that, he cautioned the monks that in practicing the wholesome way, you can always refine it. That don't think that you already know everything about doing, wholesome conduct. With the greater wisdom, greater understanding, there is a more refined way of being wholesome, doing wholesome things. So starting by not attaching to the concept of what you think is good first, allow you mental capacity to investigate into the subtleties of how you can be more skillful and being wholesome. คนที่ประมาทว่าเราทำไม่ได้เราเรียนไม่ได้เรารู้ไม่ได้ไปตัดรอนตัวเองแทนที่จะก้าวไปให้ได้กลับว่าไม่ได้เสียอันนี้พระเจ้าเรียกว่าประเภทผู้ประมาทความจริงทำได้แต่เราว่าเราทำไม่ได้ So some people who had self-belief, limiting belief that, oh, I can't do it. That other people may be able to, but I can't do it. I can't achieve that. That is very limiting belief. It's kind of incapacitated you. The Buddha called those people that they're heedless. To believe in such things, it's not skillful, it's heedless even. พระเจ้าให้ปรามัตถ์กับชูชก2 คนแต่พระพุทธมงคลนี่ยักษ์มีลูก2 คนออกบวชแต่ยักษ์บอกว่าให้กลับเสียถ้าไม่กลับกินลูกเสียขอไม่กลับต้องจับลูก2 คนให้กลับไม่กลับก็เลยกินทีละคนตั้งแต่ปลายเท้าขึ้นไปจนถึงหัวใจกลางขาดใจก็ไม่กลับอีกคนถึงอธิษฐานว่าเมื่อยักษ์เมื่อกินลูกแล้วอ้าปากให้เห็นเลือดว่าให้ต่อถอยให้กลับบอกขออำนาจเลือดของข้าพเจ้าเองเป็นลูกข้าพเจ้านี้ยักษ์รักยิ่งกว่าชีวิตแต่ขณะนี้สละชีวิตลูกเพื่อสร้างบารมีโพธิญาณเมื่อข้าพเจ้าตรัสรู้ตาที่เห็นสีเลือดนั้นขอให้มีรัศมีไม่มีกลางวันกลางคืนจนถึงนิพพานให้สว่างไปทั่วจักรวาลที่พระอ่านในฟังองค์นี้พระพุทธมงคลจึงอันนี้สงนั้นแหละแต่ของพระเจ้านี้สละชีวิตเพื่อสัตว์อื่นเพื่อผู้อื่นรัศมีข้างละว่าน้อยกว่าพระมงคลที่ลูก2 คนที่ยักษ์ก็คืออันนี้คือเกี่ยวกับบารมีนะคะบารมีแรงอธิษฐานจึงว่าสูงยิ่งกว่านี้
พระพุทธเจ้าองค์นี้ทำแค่นี้รัศมีข้างละว่าแต่พระมงคลทำลูก2 คนทั่วจักรวาลเลยกลับมาที่พระจันทร์ด้วย So the Buddhas, so each person practice and somehow it's related to the accumulation that they have done in the past. So for example, this current Buddha, the Kodama Buddha, he has auric field that reaching 2 meters on each side of his body, 2 meters away from the body. That's how far reaching his auric field. Whereas Mangala Buddha, his auric field was so far-reaching. It reached across over 100,000 universes. And at the time when they were bodhisattva, accumulating the wholesome parami for their enlightenment, this current Buddha, he gave away his 2 children to be slave to the beggar. And the other Buddha, Mangala Buddha, he gave in order to fulfill to his spiritual commitment. He basically journeyed into an area in order to practice and perfect his spiritual practice. And he encountered a demon, like a yaksa, basically a giant, that said, "Oh, don't come any further. If you come further, I will eat your children." But that didn't deter him. So he, the 2 children that he loved dearly more than his own life, but he willingly wouldn't deter from his goal, from accomplishing his goal. So the yaksa said, "Okay, well, if you're not gonna back out, I'm gonna eat your children now." So the yaksa started eating one from the feet up to the heart, and that still didn't deter him, and then it ate another one. So with so much difficulties, the bodhisattva at the time made a determination that when he saw the blood of his children in the giant's mouth, he said that, "May these eyes that see this blood, when I become the Buddha, when I accomplish my goal, that may the auric field of may I see this auric field far beyond the eye reaches the auric field were to be overpowering the light of the sun, the light of the moon, and far-reaching beyond all the universes." So that was the cause of why his auric field was so far-reaching, because of the great parami, the great determination that he had. เวลาสิ่งที่สูญเสียเกิดกับเราบุคคลผู้อื่นไม่ว่าสิ่งใดเราเห็นว่าเสียเปรียบหรือเราสูญเสียเราสละได้เพื่อให้จิตเราสูงขึ้นนั่นได้บารมี So when there is a great loss happen to you, if you can think about it as part of letting it be, accepting it as part of your own spiritual practice, as your spiritual accumulation. If you can face the loss without fighting it, without aversion, with acceptance. Without adding on to it. Yeah, without adding on to the sufferings. Already. Then that can be part of your great parami. What about injustice? You just let it also be. Injustice, if somebody blames you for something and all that, you just let it be. แล้วถ้าสมมติว่ามีคนแบบมากล่าวหาเขาในสิ่งที่ไม่จริงหรอคะนั่นแหละดีมากไม่ยุติธรรมไม่ยุติธรรมแต่เราต้องรักษายุติธรรมเราไว้อย่าไปทะเลาะกับเขา
So other people treated you with injustice, you have to respond with justice. Yeah. Keep the justice in your mind. Keep your own principle. หลวงพ่อนี่ใช้ปัญญาตอบโต้กับเขากับผู้ทำลายหลวงพ่อใช้ปัญญาตอบโต้ฉะนั้นคลิปโฆษณาหลวงพ่อมีเมียหลอกลวงชาวบ้านทำชื่อเสียงขึ้นมาเพื่อหลอกคนพูดทุกอย่างที่ให้เราเสียหายหลวงพ่อได้ยินเขาว่าเขาพูดกันเขาโฆษณากันใช้เครื่องขยายด้วยหลวงพ่อก็เฉยไม่พูดอะไรทั้งสิ้นให้เขาพูดไปก่อนเวลาคนมาถามหลวงพ่อว่าจริงหรือที่โฆษณามีเมียเราไม่ปฏิเสธไม่มีเขาโกหกเขาใส่ร้ายไม่พูดแต่ว่าจริงเมียเรามีหลายล้านคนตอบให้เกิดปัญญากับคนฟังว่าเรามีเมียหลายล้านคนแต่ว่าเสียอย่างเดียวโยมเราจะเอามาเป็นของเราก็ยังไม่ยอมเมียคนอื่น แต่ไม่ปฏิเสธโกงชาวบ้านจริงมาโกงมากโยมแต่ยังเสียดายไม่มีใครให้โกงมากๆเท่านั้นเองถ้าให้โกงแน่เลยก็ยังสร้างวัดสร้างอะไรเยอะแยะหมดเราไม่ปฏิเสธยอมรับแต่รับแล้วเราต้องมีอีกคำหนึ่งช่วยตัวเราว่าเราอยากโกงแต่ไม่มีใครให้โกงใช้ปัญญาค่ะ ใช้ปัญญาตอบโต้ไม่ได้ใช้ทิฏฐิมานะแล้วโฆษณามันโกหกใส่เราไม่เป็นจริงใส่ร้ายมันทะเลาะกันมาจากเหมือนอาจารย์นันตากับพวกคริสที่ทะเลาะกันมาแล้วต่างคนต่างไม่ยอมถ้าเป็นหลวงพ่อนะยอมตรงนั้นเลยยอมตอนนั้นเลย So for example, I have had experience the some group, some religious group had created, scandal, rumors about me that Luang Por Jamnian has many wives. Luang Por Jamnian had stolen lots and lots of money. So in order to deal with that, I dealt with it not by being righteous. It's like, oh, I didn't do that. How did they dare, slander my reputation? But I dealt with it with wisdom. So when they may put it on the newspaper and put it on the front page of the newspaper that Ajahn Jamnian has many wives, fine. I didn't go in and trying to say, defend myself. But if someone were to ask me, it's like, oh, I heard Ajahn has, there was a rumor or the news that you had many wives. Is that true? I said, oh yeah, I have millions and millions of wives. So I didn't say, oh, no, there was a Christianity group or what that group was slandering me. But I said, well, I had multiple millions of wives all over the world, all over the countries, except that they didn't give themselves to me. They were other people's wives, but many wives all around the world. So making it such that they figured out on their own without me slandering anyone back and say that, well, this cannot possibly be true. Or if they say, well, I heard that you had millions of dollars in your personal bank account, or you had cheated lots of money, millions of dollars. I said, yeah, I had, I had cheated lots of millions of dollars, except that there were no one had let me done that yet. So they had not come into my personal account. คือเราไม่ปฏิเสธแต่ตอบไปด้วยสิ่งที่เหลือวิสัยคนจะไม่เชื่อเอง ค่ะ like I don't deny the rumor, but I kind of confirmed it with beyond belief story that then people can't possibly think of it seriously. But if I were to fight back, like some of the monks, Ajahn Yantra, he got involved into a big scandal, and he fought back with the news media. Then it become like endless story. Everybody's like, oh, this is my story, and everybody was finding other dividing into two sides of this, more evidence piling up on one side, and then we pile another evidence on the other side. It's just getting bigger and more conflicts.
ที่หลวง Yes, พ่อ but in Yantra's case, I think the rumours were true, weren't they? คือเขาบอกว่าแต่ว่าในกรณีพระยันตระเนี่ยแต่ว่าข่าวที่ว่ามีเมียมันจริงไม่ใช่เหรอ ไม่มีคืออย่างนี้จันที่มาเนี่ยที่เป็นตัวหลัก ท้องมาขอดอกบัวจันยันตระไปต้มบ่มลุมคัน แต่ความจริงทั้งพระทั้งโยมอยู่กันเต็มไม่ได้อยู่กันสองคนหรอกไม่ได้อยู่สองคน เลยไปพลาดนิดเดียว เมื่อท่านพอคลอดว่าแกคลอดลูกแล้ว แกมันมาอ้อนวอนว่าไม่มีนามสกุล ในอเมริกาเนี่ยก็จะเข้าไปไว้บ้านยุโรปเอาไว้บ้านคนจนคนไม่มีพ่อแม่ ให้อาจารย์ตาช่วยรับเป็นลูกเป็นพ่อหาใครสักคนก็ได้นามสกุลของอาจารย์ตาไม่งั้นเด็กไม่มีพ่อมีนามสกุลแกสงสารว่าใครๆก็รู้ว่าแกไม่ได้กับจันทิมาเนี่ยอยู่ห่างกันมาแล้วขอดอกบัวแล้วกลับใครจะเชื่อแต่มีคนเชื่อเพราะเขาโฆษณาคือแกประมาทเบื้องต้นนะคงเป็นไปไม่ได้แต่ความจริงนั้นไม่ได้อยู่ด้วยกันพระก็อยู่ด้วยกันเยอะหลายองค์โยมก็หลายคนท้ายสุดแกไปพลาดนิดเดียวว่าไปให้นามสกุลเขาก็ถือว่าเนี่ยนามสกุลแกคนชั่วมันก็หาทางที่จะให้เสียหายเลยทะเลาะกันยาว Actually was not true. The case, the major case in this court case that happened 20 years ago, very famous court case, and big scandal in Thailand. Ajahn Yantra was one very like rising star monks, and there was a couple women came out to claim that they had sexual relationship with him, and in one case, Jantima was claimed that her daughter was Ajahn Yantra's child. But the truth was, and Ajahn Yantra was a monk, he was always surrounded by his, sangha, lots of monks around him. So the first encounter was she came to ask him for the lotus that he accepted from people, and then were to use that lotus to boil in water as a medicinal tea to drink. Okay, so that's fine, that's one encounter. And then later on she came back and asked, well, can I have my child use your last name because she didn't have family like father. And in some way, you have to kind of understand that in the Thai culture, there's so many ways of people coming to ask great monks and famous people to like, oh, can you please adopt my child? Can you please be my child godfather? And something on that regards. And so Ajahn Yantra thinks, oh, he was a little bit not careful. He was kind of not careful enough, thinking that because the connection is not there, so far-fetched, that no one would believe that this won't be a harm to his reputation. Because there was a story, and Pravudis was one of Ajahn Yantra's close disciples, so he might know more about this. But anyway, he probably witnesses more. But she claimed that her child needs to have a last name, and please find the child a places to family to live in and grow up. So he agreed to help her, but then later on become being slandered by all these things that he was somewhat kindness, but also not careful enough. คือถ้าเรารักมันจบถ้าเรายิ่งไม่รักมันยิ่งไม่จบ But then when later on there become accusation that he was a father of this child, so he came out and denied it. And if he denied it, then there's just more and more, becoming more and more problematic. Like the medias keep talking more about it, and he's keep fighting it, and then there's just become the conflict become bigger and bigger.
if he just accepted, and not making a big deal out of it, the story would have not gone in so far and so damaging. คือทุกสิ่งมันมีทางจบแต่เราต้องใช้ปัญญาว่าทำอย่างไรให้มันจบมันต้องมีทางออก There could be injustice and problem, but you have to find your own wisdom, from your own wisdom, a way to respond to the situation in the most skillful way, so that the situation will come to like minimizing the damage, or make it, not turn into something bigger. หลวงพ่อเนี่ยเขาใส่ร้ายมากตอนอยู่ถ้ำเสือจังหวัดกระบี่โดนใส่ร้ายมากตอนอยู่สุราษฎร์ก็ทั้งคอมมิวนิสต์ทั้งรัฐบาลทั้งคนรับจ้างเยอะแยะไปหมดกำนันผู้ใหญ่บ้านพยายามให้เรารับไม่ได้แต่เรามีปัญญารักษาตัวรอดผ่านมาได้10 ปีผ่านมาได้10 ปีเหรอคะก็พยายามทำลายเราอยู่10 ปีค่ะเราผ่านมาได้ I had a lot of happen to myself too, lots of slandering. From the time I was in Surat Thani fighting communists, there were lots of different groups of local politicians, communists, the government official were trying to slander my reputation, got hired assassin, wanted me dead. So I had to figure out the wise way of getting out of that mess, time after times. This world is definitely dukkha. This world is definitely dukkha. If you try to kill something like Bante, I'm out of here. คือเขาบอกว่าโลกนี้นี่มันทุกข์เยอะนะคะมันมีคนจะฆ่าคนอย่างหลวงพ่อด้วยมีได้ไงอ่ะเขาบอกว่าเขาก็จ้างให้ฆ่าหัว5 ล้านในยุคนั้น5 ล้านเงินเยอะแย่งกันฆ่าเลย So over like 40 years ago, when there was a communist conflict, so many different factions trying to get me killed. My head the reward was at the level of 5 million baht, which was a lot of money at the time, 40 years ago. 5 million baht divided by 25 at the time, 20 by 25, so like over 100,000 US dollars. So that's like how important I was. So no, this is the commentary. So yeah, remember the story of he was kind of blocking the conflicts, therefore stopping military from selling more arms to the communists and so on. ที่พวกสั่งฆ่าเราคนเดียว4 พวกกำนันผู้ใหญ่บ้านโจรทำไมต้องฆ่าด้วยคะคอมมิวนิสต์โจรมันลักวัวลักควายเขาเบียดเบียนเขาเราไม่ยอมเราไปทำให้หลักฐานให้เขาจันงัวเกิดลูกเขาไม่ขึ้นทะเบียนชาวบ้านไม่ขึ้นแล้วโจรมันไปขึ้นทะเบียนแล้วมันมาจูงไปเลยมันมาของมันมีหลักฐานพาไปขายเลยไอ้เจ้าของทำอะไรไม่ได้เราสืบรู้ทีหลังงัวใครเกิดลูกเราพาไปขึ้นทะเบียนแล้วถ้าลองเสียเวลาเราอีกไปขึ้นทะเบียนเนี่ยเงียบอย่าไปรู้ไปขึ้นเงียบเลยอย่าไปรู้พอจูงงัวไปขึ้นเรือของเราก็คืนได้เจ้าหน้าที่เอาคืนมาเพราะเรามีหลักฐานชาวบ้านไม่รู้หลักฐานที่ดินไม่ทำนส.ไม่ทำโฉนดไม่ทำโฉนดอยู่กันมาปู่ย่าตายายแล้วคนอื่นไปทำขึ้นโฉนดไล่ออกจากบ้านก็มีหลักฐานที่นี่หลวงพ่อใหม่แล้วกันไปกับสู้กฎหมายก็ไม่ได้ก็เลยให้ไปทำโฉนดทำเลยหลวงพ่อป่าไปทำเลยถามไปตรงไหนก็ถามเลยใครทำโฉนดแล้วอย่างที่ดินเนี่ยไม่ทำไปทำเที่ย
เขาโกรธเราว่าโกงไม่ได้แล้วเราขวางไม่หมด ค่ะ ก็กำนันผู้ใหญ่บ้านก็โกรธจะฆ่าเรา ค่ะ ไอ้พวกที่หากินกับความโกงนี่ก็แค้นเราเจ้าหน้าที่โกรธเราขายอาวุธไม่ได้โกงไม่ได้ว่าเราซื้ออาวุธก็ไม่ได้ขัดขวางมันมีแต่เราขวางเขาทุกคนเลยไอ้ขวางเขา So I was in like in the position that blocking a lot of people, so they wanted me killed. So for example, the local politicians wanted me killed, and the interpreter asked why. Oh, because at the time I blocked them, they were gaining benefits from claiming land that belongs to someone else, because a lot of farmers at the time, they didn't understand the concept of having title to their land. So the land that their grandparents had used and farmed they may not have the title to it. And the local politicians they were smarter, so they would somehow claim that land to be their own, and then evicted the rightful owner of those lands out of the land. They became then, instead of landowner, then became like renter. So I kind of educated the people, educated the farmers, and tell them to, you have to claim your land, get the title, document it that this is your land and you have the rightful ownership of it. So they hated me for that, because then they can't expand their way of making profits. And there was also some local bandits that will just claim the newborn cows and buffaloes from the farmers. When the newborns were born, they didn't know that they need to register those newborn cattle with the official. So these thieves basically register those cattle, the young cattle and the calves, and then just come and take them away. It's like, this is mine, I have the paper. So I then educated the farmers, took the calves, helped register them, and return it to the owner. So by doing so, I blocked a lot of profit to be made. And then the government's military forces found that by preventing the conflict, the work that I did, blocking them from being able to sell more arms, and then the communists find that they cannot buy more arms because I was blocking them, so they all wanted me killed. So Bhante was a Dharma warrior, and he said from the other hand that you should not be involved. He was literally put his life on the risk, helping so many others. How that basically comes together. คือหลวงพ่อบอกว่าไม่ให้ไปยึดดีชั่วแล้วก็ดีไม่เอาชั่วไม่เอาแต่ว่าหลวงพ่อไปช่วยคนอย่างนั้นเราก็เอาชีวิตตัวเองเข้าไปเสี่ยงเนี้ยค่ะมันฟังดูแปลกๆค่ะหลวงพ่อไม่ใช่เราไม่ได้ทำดีกับเขาคนที่เราช่วยรอดตายเราไม่เอาอะไรของเขาเขาให้เราก็ไม่เอาถ้าคนเราช่วยใครสักคนรอดตายเราจะไม่เขาให้เราไม่เอาแล้วอย่างนี้ไม่เรียกว่ายึดดีหรอคะไม่ยึดดีเราไม่ได้ทำดีช่วยคนให้รอดตาย I wasn't attached to good. I was just trying to save lives. ช่วยนะเราต้องเอาชีวิตเราเป็นเดิมพันเราเข้าไปช่วยเขาเนี่ยเราเสี่ยงตายไม่ใช่ดี That was not attachment to goodness or good thing. งั้นดีหมายความว่ายังไงอะคะดีคือสิ่งที่เราชื่อเสียงดีคือสิ่งที่เราคิดว่าดีที่กิเลสมันคิดว่าดีใช่ไหมคะแต่เราเนี่ยไม่คิดทำดีคิดว่าช่วยคนให้รอดตายถ้าเราไม่ช่วยไม่มีใครช่วยเราต้องช่วยคนอื่นช่วยเขาไม่ได้แต่เราช่วยได้ I wasn't thinking that I was trying to do good or being a hero or anything. I didn't expect anything in return. The motivation was just simpler and practical. It's like people were having difficulties. Some people would lose their life without my intervention, lose their land, lose their wealth and whatnot. So
I didn't expect anything in return. That was not. But in doing so, I actually had to risk my life. So the interpreter asked, like, well, how do you define good then? You know, what does good mean in your way of speaking about not attaching to good? It's good is what defined by your own, like, conceptual mind, the own kilesa of what is good. แล้วถ้าดีอะคะหลวงพ่ออธิบายว่าดีหมายความว่ายังไงคะ คือดีมันหลายอันดับเช่นว่าบางคนถือว่าโพถ้าเป็นหัวไม้ใหญ่โกงคนได้มากคนกลัวดี คิดว่าดีนั่นดีคือดีคือสิ่งที่ชอบใช่ไหมคะสิ่งที่กิเลสมันชอบดีที่กิเลสมันชอบไหมเราอยากมีชื่อเสียงก็ไม่ได้ค่ะแต่ที่เราทำทุกอย่างไม่ต้องการชื่อเสียงคือเราอยากคนสรรเสริญว่าเราดีนั่นก็ไม่ได้ให้เขาสรรเสริญว่าดีคนเราแสวงหาชื่อเสียงสรรเสริญลาภผลลาภเราตัดไปแล้วเราไม่หวังเอาก็ให้กับเรื่องไม่ได้แต่ไม่หวังเอาไม่ใช่ทำสิ่งนี้เพื่อหวังเงินทองเพื่อหวังให้เขารักเราให้เขาดีกับเราไม่ใช่อย่างนั้นแต่ที่ให้เขารักเรารักเขามากกว่าเราไปรักเขาเองไปไหนเรารักเขาไม่ใช่ให้มันเข้ามารักเราทุกคนต้องการให้คนรักให้คนนับถือให้คนเชื่อถือหรือให้คนยกย่องนี่ก็เป็นของความโลภให้ตัวเองแต่หลวงพ่อนี่ไม่อยู่ในเขตนั้นทั้งหมดกลับตรงกันข้ามหมดเลยช่วยเขาไม่เอาอะไรไปอยู่กับเขาไม่หวังอะไรเมื่ออยู่เขาเหลาไม่หวังว่าประโยชน์ก็เขาเหลาไม่ได้นิดเดียวเลยเพราะวัดมันเล็กคนไม่รู้จักแต่ตรงกันข้ามก็ได้จากเราพอเราไปอยู่ชื่อเสียงดีขึ้นทางวัดสร้างอะไรได้ทุกอย่างทำอะไรก็ทำได้ไปช่วยเขาไม่ใช่เรื่องของเขา So in the action of helping all these people, it wasn't related to the idea of good, or I wasn't trying to be good. I wasn't expecting anything in return. I didn't expect any reputation. I didn't expect anyone to have to praise me as a hero or thank me. I was just giving and helping. And instead of expecting that people would have to love me for helping them, I actually love them, just actively loving them, loving everybody. So in a way, the good is related to preference, to our ideas of greed, of what we were to gain as a preference of good and bad, like what we want, what we like. I wasn't doing things according to my preference or liking. ความดีของพระก็หวังให้มีวัดหวังให้มีชื่อเสียงหวังให้ได้เป็นใหญ่หวังให้ได้สมณศักดิ์หวังอันนั้นก็จะหวังดี So and there's context about good in everybody's preference. Like if for a monk, good typically for a monk mean you'll become famous. You will have title. Like in the Thai monks, there's a hierarchical and there's title, and that you will be able to build a temple, to have a bigger temple, famous temple. Those are good in the context of a monk, and that wasn't what at all that I care. I let go of my temple in Wat Tham Sua. I live right now in a small, simple monastery in Ratchaburi. I did not care about building anything. I didn't ask anything in return from the temple, but by me being there, it allows the temple to prosper and draw more donation to the temple. สร้างวัดถ้ำเสือหวังว่าเกิดการท่องเที่ยวในภาคใต้ให้เป็นอันดับหนึ่งของภาคใต้เพื่อให้รายได้เข้าภาคใต้หวังให้เขาเดี๋ยวนี้ยังเป็นประโยชน์ของเขา And when I built Wat Tham Sua, the monastery in Krabi, I wasn't expecting anything for myself. I built the temple to be a tourist attraction for the southern Thailand, and to bring development to the province, the area. Krabi was a small town, and then there was more, airport, and now
Wat Tham Seuss still continue to be a tourist attraction that draw a lot of tourist economy to the southern Thailand. เรารับผิดชอบเลี้ยงพระกรรมจี200 กว่าคนเรารับผิดชอบเอง But in doing so, I was responsible for taking care of about 200 lives of monks and nuns in the temple. มีรายได้ไปช่วยให้วัดเจริญที่ได้เงินไปช่วยวัดเจริญ And the donation that I receive, I put it into development for the temple. ตัวเองไม่มี I don't have anything. เงินก็หมด Any donation I receive immediately being shared out. ตอนนี้เราไม่อยู่ก็คนอื่นยังอาศัยความเจริญนั้นได้อยู่ And even now, when I'm not there anymore at Wat Tham Seuss, there are still people who still benefit from the temple, from the monastics, from the local economy. ตอนนี้ให้วัดเขาเหลาเจริญอีกชาวบ้านก็อยู่มาคนไม่รู้จักทำให้เจริญอีกเพราะชื่อเสียงเราความน่านับถือเรามีอยู่พอที่จะให้วัดเจริญ And now I also, by being Wat Khao Lao, I help support that temple to become more well known, to be more developed, because I have enough reputation to draw more people, more visitor and attention to the temple. อาจารย์นามาช่วยสร้างให้วัดนั้นเจริญไม่ใช่วัดแกเอง ค่ะ วัดแกเองอยู่ตั้งเบกา ค่ะ แกมาสร้างวัดเขาเจริญไม่ใช่วัดแก And Ajahn Ngam, who is a monk, a student of mine who is helping that temple, he's also putting a lot of his wisdom to build that temple and supporting my teaching. He helped make that temple prosper. Even though it's not his temple, he's an abbot of another temple in Chayapum. คือทั้งอาจารย์ทั้งอาจารย์งามไปทำให้เขาเหลาเจริญ So both I and Ajahn Ngam help support this monastery, Wat Khao Lao. เจ้าวาดไม่ต้องทำอะไรเท่าไหร่ So the abbot doesn't have to work so hard, but his monastery is prospering very, very fast. Does it bring him joy and happiness in helping others? คือช่วยหลวงพ่อช่วยคนเนี่ยทำให้หลวงพ่อมีความสุขมีปิติหรือเปล่า ใช่ Yes, yes. คือปีติว่าเราทำให้เขาสบายทำให้เขาได้มีชื่อเสียง So I have joy in knowing that I help other people, help make their life better, help make their life easier, make them become well known, prosper. แต่ก็สบายกันเยอะเอามีใครถาม Yes. Ajahn is known for his power of metta. Pardon me? His power of metta. And yesterday also he mentioned when all these people are trying to harm him, he used metta as protection. And we live in a very uncertain time now. We feel that metta is one of the tools we can use for what's happening in the world. So what advice does Ajahn have to practice and how to practice, or how he practices, recommends us to practice metta? คือหลวงพ่อพูดถึงเมตตาว่าหลวงพ่อปฏิบัติเมตตาเป็นการปฏิบัติอย่างหนึ่งแล้วก็คือเขารู้สึกว่าตอนนี้เนี่ยโลกมันเริ่มจะอยู่ยากขึ้นทุกวันแล้วก็มีความเสี่ยงมีอันตรายมากขึ้นแล้วควรจะใช้เมตตายังไงให้เป็นประโยชน์คะหลวงพ่อคือเรามีได้เราใช้ของเราสุดชีวิตเอาชีวิตเป็นเดิมพันหรือว่ายอมตายเพื่อส่วนรวมให้ทำให้มากขึ้นมันจะแก้ไขได้นี่เราคนเดียวไปแก้ไขสุราษฎร์ให้คอมมิวนิสต์หมดได้รัฐบาลอยากมีคอมมิวนิสต์เพื่อได้ขายอาวุธคอมมิวนิสต์ก็อยากมีคอมมิวนิสต์ได้มากเพื่อได้ชนะรัฐบาลต่างคนต่างหวังผลประโยชน์ให้ตัวเองหลวงพ่อไปต่อสู้สองฝ่ายเพื่อให้ความสงบเกิดขึ้นเราทำได้แน่นอนถ้าเราไม่ตายซะก่อนแต่โชคดีเราไม่ตายคือต้องมาชีวิตเราก็ไปเสี่ยงโดยเราไม่ได้อะไรอย่างเขา
แล้วสำหรับผู้ถามนะคะสำหรับคนถามเนี่ยให้เขาฝึกเมตตายังไง ความเมตตาคือช่วยได้เท่าไหร่ช่วยเท่านั้นอย่าหวังจะเอาจากเขาช่วยใครอย่าหวังฉันหวังให้คนมาฟังธรรมะก็อย่าหวังอะไรจากเขาแต่เราให้เขาได้ธรรมะก็ทำอะไรส่วนรวมเราไปช่วยเพื่อให้เกิดสำเร็จผลโดยไม่หวังในสิ่งนั้นไม่หวังสิ่งตอบแทนนั้นบารมี So it's best to practice metta for your own parami, your own perfection. So like if you can, whatever you can do to help other, do so without expecting anything in return. Like I'm teaching the Dhamma, I don't expect anything from people who come to the retreat here. I just want to share with them in and help support their practice, help support their lives. Like when I was helping to bring peace to the communist conflicts, the civil war in southern Thailand 40 years ago, the government's forces, the military forces, want to create more communists so that they can sell more arms, and then they can have bigger budget, bigger defense budget. The communists themselves want more communists so that they can expand and win over the war. So I was there trying to bring peace with my life at stake, to trying to save and minimize the casualties. So therefore, that was my vision, and I risk everything to bring peace to the region. Luckily, I didn't die. ข้อแรกตัดความกลัวเราเสียก่อน ค่ะ อย่ากลัวตายอย่ากลัวลำบากอย่ากลัวเขาตีเตียนอย่ากลัวผิดพลาดอย่ากลัวอะไรทั้งสิ้นทำก็ทำไปเลย So to practice metta parami like that, the first thing is you need to let go of your own fear. Don't be afraid of your life. Don't be afraid of being criticized. Don't be afraid of making mistakes. Don't be afraid of being any disadvantage. What you feel compelled to do, just do it. บางคนจะทำสิ่งใดกลัวจะไม่สำเร็จคัดค้านตัวเองจะเลยว่าเราทำไม่สำเร็จแน่อันนี้มันยิ่งใหญ่อันนี้มันกว้างขวางอันนี้มันเหลือวิสัยเราทำไม่ได้แน่นอนก็เริ่มไม่ทำแต่ถ้าทำได้ So some people are afraid of not being able to succeed. So they kind of self-doubt from the get-go already. It's like, oh, this is what I would like to do, but I'm afraid I won't be able to do it. The task is too big, it's beyond me, and so on. So then you kind of block yourself before you actually get started. But in fact, if they do it, they may very well succeed. คนในโลกนี้มีความสามารถมากแต่ไม่ได้เอาความสามารถใช้ให้เต็มร้อยใช้ให้เต็มที่ไปเลย There's so much capacity in all of us here, in everyone in the world. The problem is not many people tap into use their full capacity. If you were to want to do it, then do it. Go full force at it. Use your full capacity. อาจารย์เป็นเด็กเขาอัศจรรย์ว่าอายุ6 ปีทำไมรักษา3 ครอบครัวได้มันเป็นอัศจรรย์ไปความจริงความสามารถแต่กลายอัศจรรย์พอโยมอายุ7 ปี 8 ปีกลายเป็นบารมีสามารถมีบารมีปกครองได้มากปกครองคนได้มากช่วยคนได้มากเป็นบารมีแต่มาจากความสามารถและมาเป็นบารมี So when I was 6 years old, people were perceiving me as a miracle child because I was able to support 3 families at 6 years old when I lost my parents. But actually it was my ability, wasn't anything miracle. It was just like what I had, like the capacity that I had in me. And when I turned 8, by the time I was 8 years old, then I was able to help the community, being a support, like pillar for my community, help people in a great degree. So it became parami.
เป็นบารมีหมายความว่ายังไงคะ บารมีคือหลายอย่างมารวมให้เราเจริญให้เราทำได้สำเร็จ เรียกบารมี คือคนเขามองเป็นบารมีหรือว่าเขามองว่ายังไง มันก็ไม่มองมันเป็นเอง อืม เหมือนออกจากสุราษฎร์หรือถ้ำเสือมาสร้างที่ถ้ำเสือสถานที่ที่คนกลัว ค่ะ ไม่ใช่สถานที่ที่เจริญ พอไปสร้างถึงบารมี หนังสือพิมพ์ลงให้นิตยสารต่างๆลงให้หมดกลายเป็นเมืองท่องเที่ยวไปเลยทั้งคนไม่รู้จักกระบี่ก็รู้จักทำให้กระบี่เจริญด้วยวัดก็เจริญกระบี่ก็เจริญแต่อาเซียก็ทำสนามบินเพื่อให้การท่องเที่ยวสะดวกเราเป็นคนที่ไปปลุกขึ้นมาให้เขาทำเขามีเงินก็รวยแต่ก็ไม่ทำเอาความรวยเขามาช่วยให้เจริญให้เราเจริญแล้วต่อไปเธอซื้อที่ดินเอาไว้เยอะที่ดินแพงขึ้นเธอรวยเธอมีเงินก็ทำตามเราก็รวยเดี๋ยวนี้ก็รวยมหาศาลรวยมากที่ดินมากเลยรวยมหาศาลเขาเชื่อเราก็รวยแล้วก็มีเงินแต่ก็ใช้ไม่เป็นแล้วไม่ใช้ให้เป็นแล้วทำเมืองให้เจริญทำถนนในหลายสายทำให้เจริญทำเพชรขึ้นมาให้เขาเช่าให้เจริญพอเราพูดก็ทำเราพูดก็ทำเขามีหัวอยู่แล้วแต่เขาไม่กล้าทำเขาว่าจังหวัดเล็กทำอะไรไม่จะขาดทุนเพราะจะขาดทุนทำให้ใหญ่ดีแต่มันก็ไม่ขาดทุนแต่พอหลวงพ่อให้ทำแล้วทำคนหลายคนไปทำใหญ่กันมากับจังหวัดเจริญก็คนท่องเที่ยวไปทั่วประเทศเอาหลวงพ่อให้เขาออกเงินสร้างสนามบินแล้วก็ซื้อที่ไว้เยอะๆนะคะพอสนามบินลงที่เขาก็แพงขึ้นเขาก็ได้เงินคืนใช่อ๋อค่ะก็รวยขึ้นนะค่ะมีแต่รวยอย่างเดียวแต่เมื่อก่อนความร่ำรวยก็ไปแช่ไว้ไม่ทำอะไรขึ้นมาพอเราใช้ก็ว่าทำนั้นเชื่อเราได้ทำได้ก็เพลินจนเป็นรวยมหาศาลบ้านเมืองเจริญที่ดินถูกซื้อไว้เลยชาวบ้านก็ไม่มีเงินใช้ก็ขายที่ดินก็แบ่งขายบ้างขายไปอยู่อื่นบ้างแล้วแต่รีบซื้อไว้ระเบิดAnd so by the time I was 8, I became like a leader of the community, and it was now ability plus some parami, because the parami means there's some other factor, external factor that somehow manifests to support and make it possible. So like for example, when I started building Wat Tham Sua, the land over there, other people may think this wouldn't be possible because the land was famous for not being supportive to monks. There were some other monks trying to build there and they couldn't build successfully. The province of Krabi was very small, and there was not there was no easy way of traveling between that region. But I came and I developed the monastery, and I helped them develop the infrastructure for the whole province. I convinced some rich people to fund the airport, to build like modern airport, so that and in turn this person, when they believe me, it's a win-win situation because the province and the public get the airport. Everybody have easy access to traveling, and the person who funded the airport then became richer because he then bought a lot of land around the province that was originally cheap, but the land then grew very fast in value now that there is a better infrastructure, and there's more, and he built more apartment, built more real estate, and he became richer and richer. Without me, his money would have sat there without growing as fast. But because he believed me and he was willing to follow my advice, so his money grew 10 times faster, and he became like multi-millionaire. His land had double and triple and quadruple in value, and
the more I tell him, the more he follow and build. And at first, he wasn't gonna invest that much money into the local economy because he felt like, oh, the local economy is too small, you can't grow, you won't get the return. But there's a way to do it, and that's kind of parami. เอาเงินของเราทีละหมื่นทีละแสนสร้างโรงพยาบาลสงฆ์จะเป็นหน้าที่ของสงฆ์หน้าที่ของบ้านเมืองแต่เขาไม่ทำพวกที่มีหน้าที่เขาไม่ทำเราทำแล้วไม่ใช่หน้าที่เราแต่เราทำแต่เราได้โรงพยาบาลสงฆ์ขึ้นมา So I also use my own personal money to donate and build care facility hospital for monastic hospital. Even though it's not my responsibility, it's more the community responsibility, the government responsibility, the monastic community responsibility. But maybe you can use this speak to next. ลงทุนในร่างหลักเมือง ค่ะ เราลงทุนก็สร้างหลักเมืองขึ้นมา ค่ะ ให้เป็นหลักของเมือง อ่า แต่เราลงทุนให้เขา ค่ะ บางคนออกความคิดได้พูดได้แต่ไม่ลงทุน ค่ะ แต่หลวงพ่อลงทุนก่อนหาเงินลงทุนให้เขาก่อน So some people have the idea and like having the idea, but I put my money where my mouth is. So it's kind of like making things happen faster. ก็ลงทุนเป็นบารมีก็ทำสำเร็จผลบารมีเรามีขึ้น So when the money that I invested, that's also part of my own parami accumulation of when I help support the project become successful, when my vision, even though it's not related to me, had turned into reality, that's even more parami. น้ำเยี่ยวเขาหลาไม่กี่ปี8 ปีนี้ร้านค้าเต็มหมดเลย พอเราอยู่ถึงชื่อเสียงเรามีก็คนมาร้านค้าก็ดักขายของคน เต็มหมดเลยที่ข้างวัดเขาหลาเลยนี่ร้านค้าเต็มหมด ทำให้เจริญเร็วขึ้นถ้าเราไม่อยู่ยังไม่เจริญมีสะพานลอยรถเครื่องข้ามเลยรถเครื่องขึ้นเลยทำให้เจริญ2 ฝ่ายฝั่งหนึ่งกับฝั่งหนึ่งถ้าเราไม่ไปทำขึ้นไม่มีใครทำพอเราทำมีหลายคนทำพวกหาผลประโยชน์ก็ทำขึ้นมาเองตั้งร้านค้าขึ้นมาเองตั้งเองมีปั๊มน้ำมันมีทุกอย่างเลยตอนนี้ปั๊มน้ำมันก็มีอะไรก็มีของกินของใช้มีพร้อมหมด So just within 7-8 years that I stayed at Wat Khao Lao in Ratchaburi, there's many more development in that area. There was many little shops sprung up around the monasteries. There's a very nice bridge that span like a pedestrian bridge and motorcycles bridge span across like 10 lanes freeway across in the front of the monastery. There's a couple big gas stations sprung up. So just by being there, and it draws, my reputation drew more visitors. The people who, merchants, they kind of smell money, then they start building more and more commerce to attract the money. ต่อไปเราไม่ต้องทำอะไรไม่ต้องพูดอะไรเขาแย่งทำกันเองเพราะเขาอยากรวยอยากใหญ่อยากดีเขาลงทุนเองก็ทำเองเราไม่ต้องพูดอะไรเลย So in the future I didn't have to do much anymore because there's plenty of people who wants to get rich, who has this kind of keen eyes for opportunities. So they invested, they built without my encouragement. คนมีปัญญาจะทำได้ทุกอย่างแต่ไม่เอาปัญญาไปทำที่มีไม่ทำถ้าทำได้ทุกคน So a lot of people has enough wisdom
to do much far greater than what they do now, but because there's some doubt about our own ability, we might not reaching far enough. But if you actually have an idea and you want to do something, if you really put your mind and dedication into it, I believe you can accomplish whatever you want. Including arahantship. รวมทั้งบรรลุอรหันต์ด้วยใช่ไหมคะ yes. Okay. So just to continue from that one, when Ajahn says to practice metta, is it from the citta or mano? คือเวลาหลวงพ่อแผ่เมตตาเนี่ยหลวงพ่อแผ่จากจิตหรือแผ่จากมโนคะ จากจิตใช้มโนใช้มโนร่วมกับพลังจิตที่เราเก็บเอาไว้ทุกภพทุกชาติมีอยู่แล้วเอาพลังนั้นออกมาใช้แต่มันก่อนจิตเนี่ยมันกลัวจิตขี้เหนียวจิตกลัวไม่อยากทำอะไรกลัวไม่สำเร็จก็ไม่ได้จิตมันชอบกลัวที่มโนธรรมนี่ไม่มีตัวกลัวให้พลังจิตออกมาทำงาน So mano plus citta. Mano is to direct the citta because the citta has the power, accumulated power that's done from many lifetimes. There's a strong power in the citta but the citta also have fear, have doubt, that then blocking this power from being utilized, and therefore mano can help direct the citta to focus on the positive side and get. That's where when in the teaching it says citta nupassana, but the citta cannot observe the citta itself. The mano has to observe the citta. ก็อย่างในพระสูตรก็พูดถึงการจิตตานุปัสสนานะคะทีนี้จิตเนี่ยมันดูตัวเองไม่ได้ต้องเอามโนไปดูจิตใช่ไหมคะ Yes that's right จิตมันเป็นสภาใหญ่ที่วุ่นตกลงกันไม่ได้กุศลอกุศลมันอยู่กุศลกว่ามันตกลงกันไม่ได้มโนทำให้แข็งแกร่งแล้วก็สั่งลงไปเลยนะคะบังคับลงไปเลย So think about citta as our parliaments, the parliaments that has two major party and that cannot come into agreement. So they're stalemates. So one side said this, the other side said that. Oh, let's go help people, but we might not accomplish it. We may not be successful. So mano is like the superimposed dictator, just kind of dictates. Like, okay, you do this. You shut up. So where do you radiate from? From the citta heart or? แล้วส่งเมตตาจากที่ไหนคะจากจิตส่งออกไปจากจิตไหมคะหลวงพ่อคือแผ่เนี่ยแผ่จาก แผ่เมตตาจิตนี่มันแผ่เมตตาได้ทุกอย่างแต่ตัวขี้เกียจบ้างเสียเวลาไปแผ่เมตตาให้เขาทำไมเนี่ยมันมีตัวคัดค้านมันมากแต่หลวงพ่อนี่รู้ว่าตัวไหนคัดค้านก็ใช้ตัวนั้นในทำงานไปเลยยังไงคะหลวงพ่อเราว่าทำไปเลยให้จิตทุกดวงทำไปเลยไม่ต้องรอแล้วมันคัดค้านเราไม่เชื่อมันชอบคัดค้านนี่คนทำความเพียรกลัวเราไม่สำเร็จกลัวเราบารมีไม่มีเที่ยวกลัวคัดค้านมั่วหมดเลยบางคนจะมาทำแล้วแต่มันคัดค้านที่ไม่ได้มากลัวทำไม่ได้กลัวไม่มีเวลาเลยทุกเรื่องแต่ความจริงทำได้ทุกอย่างถ้าทำแต่ทำได้ไม่ได้ทำเราอยากกลัวเพราะมันคัดค้านไม่มีหลวงพ่อฝ่ายค้านไม่มีแต่ฝ่ายเสนอจิตไม่มีคัดค้าน So metta, the metta is radiated out of the citta, but typically citta will have the opposition to like, why do we bother? I'm too busy to send loving kindness. Let's attend to something else more important. So for me, I don't let the opposition. I turn the opposition into the helping force. Just like, okay, we're gonna do metta and just do it. Use all the mental capacity into accomplishing that which I'm trying to do. And don't let the doubt
and opposition weaken you. weaken you. Yes, weaken your mental resolve. เป็นนิสัยเราว่า ถ้าเราคิดทำสิ่งใดแล้วจิตคัดค้านมันไม่มี ถึงคัดค้านก็ไม่ได้ผล So it become my habit that when I want to do something, then there is no doubt, no opposition in my mind to, because even if it's doubt come up or opposition come up in my mind, I don't give it any room, so it kind of fall away. I squash it. Squash it. ลง5 โมงเย็นแล้วค่ะหลวงพ่อถึงเวลานะคะ เวลาก็ดูแล้วกัน Okay, so now it's in the afternoon session. Sadhu, sadhu, sadhu. อย่าถามอะไรถ้านึกได้เขียนไว้ถ้าไม่เขียนจะลืมบอกทุกคนนะ So everyone, if you have questions lingering in your mind, write it down, and then you can ask later. But if you don't write it down, you might forget. Yeah, we had lots. เขาเขียนไว้เป็นเล่มเลยค่ะหลวงพ่อ ใช่แล้วจะเขียนอะไร I have no more questions. พิกษีบอกว่าไม่มีคำถามแล้วก็หมดคำถาม ถามไปเยอะแล้ว เรายินดีให้ I'm happy to answer any questions. ค่ะ ยินดีให้ถามพร้อมที่จะตอบ I'm ready to answer.